Ardanqbae jeq-aq, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni ngaq nae dzoer ma. Yaerdawq khawf-eu aryamq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae, jawrnan dzeur-awr smq nan nga mir naqliq yaef laf-anr nae, danqbae-awr nae tiqkawv lof-aer aqduimaf yaerbof yaerdawq, yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae aqduimaf ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf-a ma. Nymrcif aqgeujeq garkawv nga laer aernar, ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar-eu laer garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf dzawgeuf-a ma. Tiqgar maqir minav nae, ngar yaerbof ardeuv tiqdeuv gui mawf mya. 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq, 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq deuvzaq 20-eu lof-aer taq nga. 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 18 lafkhoer lof-aer taq nga. Ngar gaq-eu zaqdeuq-or, aqdui tiqghaq tirghaq gaq-eu jeq dawq hawr-eu maeqlar nae taef-aer taqgaq. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer gaq-awr mrdov shardov laf-awq laer taq nga. Aqduimaf nymrcif ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar-eu laer garkawv-anr tafler nae dzawr mirnae, 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 18 lafkhoer heulof-aer taq nga. Aqdui ha gaq-eu laer aer-eu teu-aq, aqdui ha khaqmae nae maqngeur lawr. Mrdov shardov laf-euq jeq nae yagaq nga laer aertaq nga. Nar nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer dzoer-awr nae heu ya dzawgeuf-aer nga tiqjawr, aqduimaf-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu nuima anrlar dzaeq taef-a laer noeqtmq ma. Nar nymrcif khawfni aqmyan myan lof dur mae hawrjeq, dawqcar narhaq jav-awr nae sarkir kamq gar narhaq-eu jav mae. Nar dawqcar maqnarhaq-euq minav nae bisiq bigaq-eu jeq jeq ter laer anr ma. Bisiq bigaq-eu jeq nar aqgeujeq nga laer aernar, pardmq garkawv-anr tafler nae bisiq bigaq mawf mya. Teugar teu pardmq teugar teu aqyawf myanr nar aqgeujeq aqjeq aqjox aertaq nga laer nar, bawle zale-eu, bawle zale-eu laer aernar, yawshawr saflar-euq garkawv-anr tafler-awr nae nga. Miqyaer-euq saflar aqduimaf nae jawrle-awr nae, aqduimaf yawshawr saflar-euq arsiq siqduq le-eu ghoeq siq khoer, yawmuiq jeq siqduq le-eu khoer nar, khoer siqduq le-awr nae aqduimaf aqjox ghae-a laer, yawdaef daef ngae aqjox siqlar laer heugar deuv aertaq nga. Nar, saqlaq lof arjeq aqyawf garsiv nga nan aqyawf maeqluf mae. Heugar heudmq-anr ghoe nae maeqluf mae. Aqyawf nae boftaq-euq gar nar, mirnan nan jawr aqgeujeq-anr tafler nae dzawgeuf nga laer nar, deuvma nyiq-anr dzawgeuf, deuvma nyiq-anr dzawgeuf nar, aqgeujeq nga laer nar, daefzir muiqlarni Miqyaer hawr-eu aqdui mr-eu laer aertaq nga. Aqdui ha-euq daefzir muiqlarni Miqyaer hawr-eu aqdui mr-eu dzerdzaq laer jav nga. Nar, yawnymr nymr laer aer ma, aqgeujeq aqjox jav nga laer, Miqyaer mr-eu dzerdzaq nar, aqyawf-euq dawq zmq-awr nae aqdui ha-anr lavmuiq naeqlaf nga. Nar, dzardiq jeq nar, aqyawf-euq saflar zmq-awr nae aqdui ha-anr lavmuiq naeqlaf nga. Aqyawf saflar laer aer-eu teu-aq, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer aqyawf-euq saflar bijawr le-awr nae aqdui ha-anr zaqsiq tsawrganr bifnaeq laf-eu, teujeq mr maqtsaq-a, khoerjeq mr maqtsaq-a laer nar, uqshoe aer-euq Miqyaer-euq dawq khoer nar, aqdui ha yaerbof yaerdawq teu mae. Teugar aqdui ha nanr nae guiluf teu, teujeq nar, nar dzar tiq hmq nar, puqle mawrle-euq jeq-anr zmq nae lavmuiq lavpar naeqlaf-eu, Miqyaer aqdui ha-anr tiqjeq aqpaq bi keuvle-euq teugar teu-aq, aqdui ha-anr bimuiq bi parlar-eu laer mae, aqdui ha-anr tiqjeq maeqnaeq mawf-eu laer mae. Nar teujeq-anr zmq nae aqdui ha-anr lavmuiq lavpar naeqlaf nga. Nar aqdui yamr-eu nar, aqgeujeq nga laer nar, aqdui yamr-eu dzerdzaq nar, yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq yamr nya nga. Yawqha-euq dzoeqdzaq, yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq mr-eu teu aqjox yamr-a la laer uqshoe haeq gar sanqbof teudmq-anr bofshaw taq mae, jashaw taq mae. Gardeuq-anr aqsur mawf ghovshaw nya nar, gar duq-anr guile nar, aqjeq ghovshaw lar mae. Nar, dzar tiqjeq nar, Miqyaer-euq saflar-anr ghoe-awr nae yadaef nga. Uqshoe Miqyaer aqyawf saflar zmq nae lavpar naeq lavmuiq naeq-aq mae laer aer-eu lof-aer, aqdui ha Miqyaer-euq saflar khoer yaghoe nga. Miqyaer aqdui ha-anr bifnaeq laf-awq ni, aqdui ha maqghoe maqzmq nar, Miqyaer khawfni aqdui ha-anr, aqdui ha maqgeuf mawf gar laer katir nae laer bifnaeq ler maqngeur-a, aqyuif aqnyir de. Aqdui ha Miqyaer nae bifnaeq nga laer-aq, aqdui ha keuv yayur-a. Nar, yashar pov-a, yayur geuf-aq Miqyaer nae bifnaeq le gar. Nar, dzar tiqjeq nar, puqle mawrle-euq jeq nae yabi lavmuiq mae laer taq. Aqdui ha-anr keuvle teurle-euq jeq nae yabi lavmuiq mae. Dzeurlaf-eu jeq aqdui ha-anr keuvle teurle-eu jeq nae aqdui ha yadzawgeuf mae. aqjeq keuvle teurle khawfni aqjeq aqjox-aer ya dzawgeuf nga, maqngeur nar aqjeq mirnae pyeuflar-eu nga laer, aqyuif aqnyir-anr haeq gar anr le dzeur-euq nar khawfni tif laer-awq ni toeqle-awq, maqngeur nar khawfni aqmeq laer-awq ni bofle-awq. Teugar nymr haeq gardeuv-anr, heugar-anr hawluf-eu deuq tersar maqgaq lar nar khawfni ngaq-anr tiqpov bof khofnaeq de. Maqngeur nar hawrjeq ngar khawfni tiqpov navnav tersar maqgaq ni ngaeq-aer jawr nya gardeuv-anr maqhaw ni nar, aqjox nya laer tersar yawkhav khav mya laf maqkhav nya laf laer keuv bof khofnaeq le de. Ngar gardeuv-anr lavsav nyani guiqlanq huiqdui dui mya de. Gardeuv-anr yawqjawr navluf cantae-awr nae narhaq naeqlaf-eu mircif khawfni maeq-eu jav, nymrcif khawf maeq-eu jav nar, nishawq cif khawf maeq-eu jav mae. Nar, yawqjawr navluf aqdui ha Miqyaer-euq dawq ya narhaq mae, Miqyaer-euq dawq ya povtser-eu mae. Maqpovtser nar aqdui ha yasiq tsawrganr maqanr-a nar, nymrcif khawfni aqsur-aq guiqlanq bishar caw mawf nya laer bofanr lef nya mae. Aqmyanmyan lof-aer saqmaqniq niq gar jawr nae aqyawf gar aqsur-aq bofanr lef nga laer aqyawf boftaq-ar nae arsaq saq ngae ngaq-anr bifnaeq-ar nae guiqlanq bishar caw lar mae. Nar teumirnae aqyuif aqnyir kurcawq ma haeq tiqkawv lof dzawgeuf ma laer, hawrjeq teughaq khoerghaq nya dzaeq laer maqngeur lawr. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yur-awr nae aqdui ha-anr aqjox maeqnaeq laf nga laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu laer kurcawq ma. Nar, aqdui ha maeq-eu laer nar maqmaeq nya. Aerlawr khawf ghaq bif-eu laer nar bif nya mir-a. Miqyaer-euq dawq-anr gui-awr nae ghaq zalar-eu Miqyaer nae aqjox toeqmaeq naeq nga laer tiqghaq nar nar Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq gui-eu aryamq maqjav khawfni haeq lof-aer saqlaq deuq nae gui-awr nae ghaq zalar-euq khoer ja shaw le ngae tiqjawr haw-awr nae ghaq yurgeuf khawfni yawmuiq mae. Aqyuif aqnyir haeq gar nymrtsar pov-aq hawrjeq dawqcar narhaq gar le-anr ma. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae nawr khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nawr jawr paw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Shalom, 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 shalom. Yahweh Miqyaer, ngar guiqlanq bif-awr, ngaq-anr hawpir naeqlaf. Yahweh Miqyaer, nawq-euq myavpyawr nae ngaq khoertav yawshaef byanaeq-awr, ngaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf. Yahweh Miqyaer, nawq-euq myavpyawr ngar jawr paw ciqpyawr le-awr, ngaq-anr nuisar of jeq bifnaeq laf. Aqmeq, yawdzanr bifnaeq luf, Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawq, nawr dawqpaw tiqpyawq le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Aqmeq, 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 aqmeq. Shalom, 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 shalom. Dawqcar teu bymr-aq hawrjav, bawrtsanq sanqbof-anr anr-eu mae. Nar, pirma nae dawq ngaeq ghae-euq, guiqlanq bif-eu laer nga lawr, guiqlanq bif-eu dawq laer nar, Yahweh Miqyaer nae pirma-anr ghoe-awr nae Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr dawq ngaeq ghae naeq-euq nar, gardeuq-anr teugar carluf-eu teugar teu nyiq ghaq nar, tiq ghaq nar saqlaqma maqlir laer kur-awr, tiq ghaq nar saqlaqma ardeuv laer kur-a nar, heugar yaerdawq khawf nymr jawr nae, yaerbof tiqbyan tiqlof, ABS 4, ABS 3 khoer dzawjir nae gardeuq gar mrluf mae. Teumirnae haeq gar kur cawq ma tiqpov taef. Irkanr paw yawqha-euq cawq maernmr deuq maqngeur nar-awq ni, yawqha dzawle mawf mya laer aernar-awq ni dzawle nya mae. Heugar deuq-anr bi dzawle-eu laer, armyanr dawv-anr nya dzeur maeq laer aertaq dzeur mae. Nar teumirnae aqsur ghaq dzawle mawf nar khawf ni dawvle nya mae nar, yawqghaq nav bi dzaw mawf mya. Aqkaqzaq yawqghaq navluf yawqha-euq zawqjir-anr ghaq bif-ir nyani dzaw miq khawf ni yawmuiq mae. Nar, aqcawq-anr muiq-ir taef-aer maqngeur, aqcawq-anr maeq-ir taef-aer maqngeur, aqdui ha-euq mawrdo aqdui ha khawf ni maeqnaeq tsovnaeq nyani yadzaw mae. Miqyaer-euq dawq-aq teumirnae kurcawq ma nar, aqyuif nyir haiq laer aernaeq nya. Iqnan haiq gardeuq aqduimaf tiqkawv lof-aer dzoer-a-euq teugar teu-aq, aryaq taqbi smr laer tiqkawv lof-aer yaerbof baflaf-awr nae tiqkawv lof-aer hawgeuf ma laer maqngeur nar khawf ni, yawmuiq paq-aer narhaq-awr nae, yawmuiq paq-aer aqgeu jeq aermawf nya laer, aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma laer, aqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq-aq, aqdui ha aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima ya anrlar nga aqyuif nyir-awr. Aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr nar, aqdui ha mirtsaq-euq saqdeuf maqpyeuf nya-awr, mirtsaq-euq yawshaef maqpyeuf nya nga. Aqjeq mirnae nga laer aernar, ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr-eu nar, aqcawq-anr guiqlanq maqpyeuf nya. Yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq, aqcawq-euq gharduq maqsharnoeq ni, yawqha-anr muiqlar maqngeur nar, yawqha-anr lavmuiq-eu laer yawqha-anr panlar-eu jeq taef-aer, yawqha-anr jirjeuq bijeuq lar-eu taef-aer mr maqngeur nar, heulof taef-aer sharpov luf-eu laer siqlar nga. Nar, mirtsaqzaq khawf ni khoerlof-aer janrluf-a. Mirtsaqzaq laer aer-eu teu-aq, aqdui Kalizaq-anr aer maqngeur. Kalizaq maqngeur-eu deuq-anr aer ma. Miqyaer maqsiq nya-eu deuq-anr Kalizaq tiq ghaq navnav khawf ni khoerlof jawr bawm. Aerlof-aer khawf myaqmyaq tiqpav nar, Kalizaq deuq-aq, khoerlof maqngeur-a laer noeqtmq ma. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha-anr maeqnaeq laf-eu jeq, aqdui ha-euq daefzir-anr shardawv taq-awr nae, lafnyir paw irdov ngae bizmq-awr jeq bidov-ar ni zmqdov luf mae laer jan ma. Haeq gardeuq-anr aqduimaf haeq heu yamq lafkhoer sarkir kamq gar hawler ma. Heugar deuq jawr nae yaerbof dzawluf mae. Aryo laer kur-a gar, maersawlan paw jawr jeq nga. Maqngeur nar ba maersaq-aer paw jawr jeq nga. Aqyawf nae sarkir kamq taq-eu, aqyawf hawjeq dzeurlaf ngae aqyawf ghawqshaq gaq-eu maqsiq nya laer aer mya. Aqyawf aqma aqda khawf ghawqshaq gaq-eu maqsiq nya nar, aqyawf aqbur zaq tiq ghaq jawr nya. Nar aqyawf aqbur zaq khawf ni ghawqshaq gaq-eu maqsiq nya laer, aqyawf tov kaq taq nar, gardeuv jawrle-awr nae aqyawf yaerbof yaerdawq yadzaw-awr nae aqyawf ghawqshaq gaq-eu siqnya lar nya laer aertaq mae. Nar teumirnae, zaq jawr dzeur-euq khawf ni yaerbof dzawle jawr mae de, dzawle nya mae de. Nar ngamaf nae tiqkawv lof dzawle-euq tiq ghaq jawr-a aqbawr, 60 dzaeq-ir-euq, 60 dzaeq-ir-euq khawf dzawle jawr mae nar, aqsur-aq dzawle mawf nar, arkhof armyav khof khawf ni dzawle nya mae de. Nymr sarkir kamq gar haw-ir ma. Ngaq-euq caermyanr nar aryo, arjeq arca nar khawf caermeuq guq. Ngar yaerbof jawryaq ardanqbae khof bae jawrluf ma. Ngar iqnan Miqyaer bae guiqlanq huiq khof lar ma lawq. Ngar khoer nae gaq-eu jeq laer aerngae, ngaq-euq yawfjir bae aqjox gaq-eu laer ngar teunav nav-aer maqsiq nya nya-aer lawq. Heunav maqtser ngaq-euq aqbur zaq tiq ghaq jawr nga. Ngaq-euq aqbur zaq-anr bae ngar aqjox-aer yagaq laer ngar maqsiq nya lawr nya-aer lawq. Teumirnae aqyawf aqnymr bae nar, aqyawf aqma khawf maqpar jawr-awr laer lawr. Gaq-eu jeq laer nar ngar ma meuq-eu jawr ngae tiqpov nar, bae khoerngae pov nar bae maqya mawr ghawqmyanr khov lar mirnae-euq ngar ma meuq-eu jawr mirnae, ngaq da bae aernaeq, Aqda-awr, aqbur yaf tiqpov ciq hawr naeqlaf sher da-awq laer ngar aqbur yaf mawrmawf lar nya laer paw-aq. Guv tiqjeq nar aqyawf mawrmawf-eu khawf ngeur nar, ngar aqyawf aqma naeq-aer par ghawq ngae tiqjawr khawf aqyawf aqma ciq nae of-ir gar-awq guv laer nar teumirnae ma meuq-eu bae ciq nae ngaq naeq-aer tiqhaeq bae jawrlar-euq khawf, ngar har ngeur jeq jaq mir-aer ngar aqyawf bae teunav nav-aer maqhawsav nya nya. Aqyawf bae ngaq bur ya teunav nav ngar maqgaq naeq nya nya. Aerlawkhawf ngar yaerbof jawrle-awr nae ngar Kalizaq-eu yawfjir yajawr-eu ma. Kalizaq-eu yawfjir yaciq yacu aqjox yamr-a laer yajawr ngae, tiqjawr ngaq-anr bae-eu yaq-anr bae aqjox-aer yamaeq naeq nga, yaq-anr aqjox yacu naeq nga, aqda aqjox-aer yada naeq nga laer ngar yajawr ngae, tiqjawr ngaq-anr gaq-eu jeq siqnya jeq-aer nya. Ngaq bur yaq-anr bae ngar aqjox-aer ya hawsav nga, aqjox-aer yagaq nga, ngaq da ngaq ma-anr ngar aqjox-aer yagaq nga, aqjox-aer ya hawsav naeq nga laer ngaq-anr guiqlanq yawma-aer huiqnya ngaq-anr bae Kalizaq-euq yaciq yacu mr-eu garkawv nae ngar yajawr-euq lawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-awq ni-aq ghaq heulof-aer bi-aer bimawf mae-a. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuv ya 17-eu lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, yawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Teumirnae heugar hawluf-eu deuq maqaer, gar jawrluf-eu deuq maqaer, yawqghaq navluf ngaq lof-aer daefyaf-awr nae, ngaq lof-aer daefyaf-eu tsawrhaq jawrlawr nar khawf ni-aq, noeqpov noeqpar-awr nae yaerbof jawrle-awq laer kurcawq ma. Yawqghaq navluf guiqlanq huiq ma. Narhaq muiq mya de, aqyawf nae sarkir kamq taq-euq. Aqyawf gardeur yaerbof dzawle-awr nae aqyawf sarkir kamq-aq, aqyawf aernya-eu aqyawf garhu dzeurlaf ngae aqyawf ghawqshaq gaq-eu maqsiq nya laer, nar, yawqha har noeq har luvlar gui jeq taef mrluf ma laer tov aerluf-aq nar, teumirnae gardeur yaerbof dzawle-awr nae aqyawf mawrdo lafkhoer aqyawf garhu aqyawf maqmuiq jeq taef mr can ngaq laer gardeur oe nya laer, shawrlar-awr nae, nuinoeq keuv shawrlar-awr nae, aqyawf dawqcar awq car nya nar, danrmq khawfni beuv nya de aqyawf nar, aqyawf gardeur garsiv nga nan jawrnan nga nan dawqcar sheuqghae gar aqyawf cawba luf mae nar, haeq teugar deuq-anr bof lef-eu bala aqgeu siq-anr dzaw-a laer aertaq ngaq-awr nar, ngaq siqsiq-anr dzaw mae de ngaq siqsiq-anr. Nar saqmaq nar aqnymr nae saqmaq nya mae nar, haeq gardeur dzaw mawf nar, ngar nymr beuto bifnaeq ma hawjeq saqlaqma burdawr-euq beuto aqyawf-anr to narhaq nya mae. Aqgeu ngae dzaw-a maqngeur nar aqjox ya saqmaq laer lawr. 08 maqngeur ngar 08 maqngeur, 098 459 7985 laer nga de. Yawshuif tiqpov aernaeq ma de, saqlaqma burdawr-euq beuto de. Nar gardeur maqcan tae nya-eu deuq nar gardeur-anr bofdav naeq ma ngar gardeur-anr hawjeq arsaq saq-aer ngae. 098 459 7985 laer nga de. Teugar heubeu-anr to lef nya mae de nar, aqyawf-anr saqmaq nya mae, aqjeq aqjox ya janr-a laer aqgeu ngae ya oe-a laer, saqmaq-anr nae aqgeu ngae ya oe-a laer narhaq duq nae oe nya mae nar, yawshuif deuq nar, aqcawq-eu maeqhu, maeqhu nyiq siq ya oe huq-a. Aqjeq mirnae ya oe huq nga laer nar, aqkaq-euq sanqbof ya dzaw mirnae, awr jeq aqdir aqmar dzaw-eu maqle anr-eu khoer maeqhu nyiq jawr, nyiq siq laer aer jawr nyiq siq. Aqdir aqmar dzaw-eu maqle ur-eu minav nae nyiq jawr ya oe huq-a. Khoer-aq nyiq jawr khoer-aq aqkaq-euq sanqbof dzaw-eu laer taqdov taq-ar nae ma. Nar, yawshuif oe deuq aqkaq sanqbof nyiq jawr dzaw byan laf nar, gardeur dzaw-awr nae ghofler-eu deuq ghofler nae tiqkawv lof-aer ya dzaw-a laer aertaq-euq nar mirnae, oe nya maer de nar, aqsur-aq dzaw mawf nya siq laer khawfni, oe nya maer de nar, yaerbof dzaw taq yawmuiq tiqjeq pyeuf-eu mae. Nar ngar awq ni heudeur jawr nae dzawluf ma. Nar dzawluf-awr nae gardeur jawr nae ghaq yurgeuf-awr nae ghaq bifluf ma. Nymrcif-aq, aqdui ha ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Aqgeu jeq-eu garkawv-anr tafler-anr nae yurgeuf nga laer nar, ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar-eu laer garkawv-anr tafler nae yurgeuf ma. Nymrcif-aq, aqduimaf ghawqshaq gaq-eu jeq zawr luf nga. Tiqnan sar-aer tiqnan gardeur-anr TV kaq-awq dov gar hawngae, ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr ni, tiqnan sar-aer tiqnan byov-ir piq-ir luf nga. Tsawrhaqzaq-euq nuima. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq yanrkhaeq khav-eu tiqjeq pyeuf nga. Mirtsaqzaq nae maqbi gheu-iq ni, maqngeur nar, pyeuflar-euq gardzaq garkawv nae maqbi gheu-iq ni, shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq ngae tiqjawr tsawrhaqzaq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq byov nga. Nar teumirnae Miqyaer-anr yashar pov nga. Miqyaer nae aqdui ha-anr bi toeq maeqnaeq laf kar-euq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae aqdui ha-anr bi maeqnaeq laf kar-euq. Haeq gardeur-anr iqnan dzawgeuf laer ghae-euq teugar teu-aq, aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq nar, yawqha dawqpae jawr deuq-anr nga. Iqnan-aq, aqyawf yawqha dawqpae jawr deuq-anr dawqpae taq-awr nae ngaeq ma. Aerlof-aer khawf, lafnyir paw jawr-eu deuq, aqdui ha Kalizaq maqngeur deuq khawfni, zmq-mr nyani laer dawqpae taq-awr nae ngaeq ma. Yaerbof ardeuv tiqdeuv gui-a ma. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 12 lafkhoer heulof-aer taq nga. Nawmaf Miqyaer nae tserdov taq-awr, aqyawf zawr gaq-eu, aqyawf zawr gaq-awr shawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-eu nuima nanqyu, nuima nanqyu ni anr-eu, nuima nuinanq nuiyu maqngeur nga. Nuima nanqyu ni ghae-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu heudeuq dmq dav-awq laer aertaq nga. Nar teumirnae gardeur khar maqmawr shawr nga. Heugar mirnae aqdui ha Miqyaer aer-eu aqduimaf aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrhaq pyeuf-awr nae, aqduimaf aqyawf-euq aerdawq teu yadmq dav-eu laer aertaq nga. Aqjox yadmq dav nga laer nar, yawshuif tiqpov par gui parnaeq nya. Nawmaf Miqyaer nae tserdov taq-awr, aqyawf zawr gaq-eu shawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-eu, nuinanq nuiyu anr-eu, nuima nanqyu ni ghae-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu heudeuq dmq dav-awq laer aertaq nga. Aqyuif nyir-awr gardeuq yawmyaq dawq mawr-ar mya. Teugar teu dawqtawvluf aqdui ha yamr nga, yamr yashar nga. Aqyuif nyir-awr haeq gardeuq-anr haeq laer aernaeq nya. Aqdui ha ardanqbae-euq dawq-anr dzawgeuf-aer ngae tiqjawr, aqdui ha Miqyaer zawr gaq-awr nae shawr-eu tsawrhaq pyeufluf-a laer taq. Aqdui ha Kalizaq teu Miqyaer gaqdui dui-euq tsawrhaq pyeuf-awr nae shawr-eu tsawrhaq, shawr-eu laer aer-eu teugar teu-aq, aerkhar maqza-euq, shawrjaev ni ghae-euq. Aqyuif aqnyir Kalizaq tiqghaq navnav yawqha mawrdo maqshawr nya laer noeqluf nar, noeqpar-awq de. Heulof noeqluf nar, aqdui ha Miqyaer-euq dawq-anr maqjan coer-eu mirnae ghae mae. Miqyaer aqdui ha-anr, nawr-aq shawr-eu tsawrhaq mae de laer aer ngae tiqjawr, nawr maqshawr nya laer noeq khoer-aq, nawr Miqyaer-euq dawq-anr maqjan coer-euq ghae mae. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr maqjan coer nar, aqdui ha Kalizaq geufluf-awr nae yawqnan nav-euq guiqlanq sharluf khawfni tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Teumirnae Miqyaer-euq dawq aer-eu lof-aer aqdui ha yajan nga, yajan coer nga. Aqjox jan coer nga laer nar, Miqyaer aqdui-anr zawr gaq-awr shawr-eu tsawrhaq laer kurnaeq laf-euq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-euq gharduq shir-awr nae, aqdui ha-anr, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr bifnaeq lef-eu khoergar, haw-awr nae kurdaef laf-euq mae. Nar teumirnae dzar tiqdawq par haw-iq ngae, ghawqshaq gaq-eu jeq ya ur-a laer aertaq nga. Aqyuif aqnyir-anr aqduimaf Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq laf-eu siqnya mya. Ghawqshaq gaq-eu laer aer-eu teugar teu-aq, Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav-anr zafkale-awr, aqyawf lafyaq khoertav-anr kamq shir le-euq gar khoer-anr aermawf-eu mae. Nar, khoerlof-aer durni aqdui ha khawfni tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awq laer aermawf-eu mae. Nar, heugar deuq-anr yawmuiq jeq mr-eu, yawmuiq jeq mr-eu laer aer-eu teu-aq, aqdui ha mawrdo-anr muiq-eu taef maqngeur lawr. Aqcawq-euq mawrdo-anr muiq-ir ni khawfni yamr nga. Dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr muiq ni yamr nga. Aqkar nmr dzawgeuf gar anr mae. Aqjox aqjeq aqjox yamr-a laer. Nar, nuima nuiyu, nuinanq nuiyu anr-eu, nuinanq nuiyu aer-eu teu-aq, dawq ngaeqngaeq-eu khawfni aqcawq yaler paq-aer ghae-eu maqngeur nar, aqcawq-anr dawq ngaeqngaeq cawq-ir ngae, dawqmuiq aqjox janr nae aqcawq nuima maqpaer ni yangaeq nga laer haiq gar aermawf nga. Dawqkhav maqngaeq ni lawr nar, hawjeq nuima nuiyu ni ghae-eu laer aer-eu teugar teu-aq, aqcawq yaler paq-aer ghae-eu, aqjeq mrshar khawfni aqcawq hawgeuf dzawgeuf duq par-eu maqngeur. Hawjeq ngaeq ngae ngaeq nar ngaeq laeq-anr siq, aqcawq dzawgeuf duq pyeuf paq-aer ghae-eu tsawrhaq yapyeuf nga. Nar, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu laer aer teugar teu-aq, aqjeq janr-awq ni maqya taeq nga aqyuif aqnyir-awr. Aqdui ha aqlawq aqlawq-aer yashar noeq nga. Teujeq janr-eu nmr-aq aqjox-aer janr-a laer yawjeq mrjeq aqdui ha nuima paer-aer ngae, jeqter maqngaeq khof ni Miqyaer-anr jeqter ya narhaq nga. Aqjox ya janr-a Miqyaer-eu laer, ngaq-anr nuima paer-aer nya laer, ngaq-anr yawdoer jeq janrnaeq-a nya laer nar, aqdui ha aqjox ya janr khof-a laer nar, aqlawq aqlawq-aer Miqyaer aqdui ha-anr maeqnaeq-aq mae aqjox ya ngaeq laer. Teumirnae aqdui ha dzawgeuf gar ir-anr ma. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu la laer aernar, yawkawr-aer noeqsiq noeqmawr nya-eu mae laer aer nga. Yawkawr-aer noeqsiq noeqmawr nya-eu mae laer aernar, aqjox-aer nga laer nar, aqdui ha-euq zawqjir-anr, aqdui ha-euq nymrkhanq-anr aer ma. Aqdui ha tiqjeq aqpaq mr nar, teughaq coeqler mae, teughaq nuima nar-ir mae laer maqmr minav nae siqnya gar aermawf nga aqyuif aqnyir-awr. Ghawqshaq gaq-eu nuima, ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq aqjox ghae laf aernar, yawkawr-aer noeqsiq noeqmawr nya-eu laer aer teugar teu-aq, yawkawr-aer noeqmawr noeqsiq nya-eu laer aer teugar teu-aq, aqdui ha maqmr minav nae teujeq mr nar, teughaq-anr khoerlof-aer coeqler mae laer, heudeuq taef maqngeur, teukawv taef maqngeur, teujeq taef maqngeur, yawjeq majeq aqdui ha-euq nymrkhanq lafkhoer tiqghaq noeqshaq luf-eu maqngeur nar, aqyawf gardzaq garkawv mawrle-awr puqle-awr keuvle teurle-awr noeqshaq luf ngae tiqjawr, aqdui ha aqyawf maqngaeq dov laf khawfni ya hawmawr nya nga, yasiq nya nga aqyuif aqnyir-awr. Teughaq nuima narluf-eu jeq nga laer, khoergar aqdui ha ghaq yabif-ir nga. Nar teumirnae haeq teugar teu aertaq nga, aqdui ha ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq aqjox ghae la laer aernar, yawkawr-aer noeqsiq noeqmawr nya-eu mae laer aertaq teugar teu aermawf nga. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 4 lafkhoer heulof-aer taq nga. Nawmaf yawqghaq navluf yawqha-anr taf-eu garkawv taef-aer maqshar noeq-aer, aqcawq-anr taf-eu garkawv khawf sharnoeq-awq laer taq. Aqyuif aqnyir aqduimaf-euq mawrdo-anr tiqpov tser mr lar haw ma. Aqduimaf nan-anr nae yawdaef daef-eu teu, yawqha garkawv maqngeur-eu aqcawq garkawv armyavni sharnoeq luf laer, armyav jeq sharnoeq luf laer, aqdui ha yawqha-anr muiqlarni maqngeur nar, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq luf mya lawr. Myavmyav tiqpav beu. Aqgeu jeq janr khawfni, nar yawdaef daef ngae khawfni, aqjeq tiqjeq mr-ir-awq ni, yawqha-euq gharduq, yawqha-euq gharduq hawr nae yawqha dawqpae jawr-eu gharduq laer taef mr mya lawr. Teugar teu-aq aer ma de nar, yawqha-euq zawqjir lafkhoer khawfni tiqdeuq navnav jawr nga aqyuif aqnyir-awr. Yawqha paeqzaq-euq gharduq maqshar noeq ni, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu. Nar teugar teu-aq, maqnoeq siq maqnoeq mawr nya-euq tsawrhaq laer siqlar nga. Yawqha-euq mawrdo-anr taef-aer sharnoeq-awr nae, yawqha mawrdo-anr muiqlar mya laer dur nar mr-euq maqngeur nar shar-eu. Haeq heulof ghae nar, Miqyaer aqdui ha-anr nuikhanr maqshir nga. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqpyeuf nga. Aqjox aertaq nga, Miqyaer-euq yaerbof, nawmaf yawqghaq navluf yawqha-anr taf-eu garkawv taef-aer maqshar noeq ni, aqcawq-anr taf-eu garkawv sharnoeq-awq laer aertaq nga. Nar teumirnae aqdui ha dawqpae jawr-eu, aqdui ha zaq pyeufluf la? Zaq pyeufluf nar, aqda aqma aqdui ha-anr aqgeu jeq bimr mawf-a. Maqngeur nar, Aqdui ha-euq, aqdui ha aqda aqma pyeufluf la? Yawqha zaq aqdui ha aqda aqma nae aqjeq bimr naeq mawf-a. Maqngeur nar, yawqha-euq maernmr jawr nae jawrluf la? Yawqha maernmr deuq aqdui ha-anr aqgeu jeq noeqtmq luf-a laer aqdui ha yasiq nya nga. Maqngeur nar, aqdui ha-euq maernmr deuq aqgeu jeq shaqluf-a, pyurshuir shaqluf-a la? Maqngeur nar, aqyawfmaf narluf-a la? Maqngeur nar, aqyawfmaf ghawrjeq gardzaq garkawv keuvle teurle-awr nae tiqjeq noeq maqdov ni maeqhu paw maqle ni shaqluf-a la laer, aqdui ha ya hawdov nya-awr nae yasiq nya nga. Khoerngae tiqjawr aqdui ha ghaq yabi nga. Lormav deuvma 14 deuvzaq 7 lafkhoer lof-aer taq, aqdui tiq ghaq-iq yawqha-euq gharduq daef-eu maqngeur. Tiq ghaq-iq yawqha-euq gharduq shir-eu khawf maqngeur laer aertaq nga. Aqyuif aqnyir haeq gardeur hawngae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf nae ngaeqtaq-eu dawq noeqdov-ar mya. Aqyawf aer nar, aqyawf mirtsaq khoertav yadaef nar, Kali gharduq daef ma laer aer nya. Shir nar khawfni aqyawf-euq gharduq aqjir jeuq ma laer, Kali-euq gharduq daef-eu laer aer-eu teugar teu-aq, Kalizaq-euq gharduq maqngeur nar, mirtsaqzaq-euq gharduq, aqyawf Kali gharduq daef mirnae, tsawrhaqzaq kakhof-eu jeq biza larni aqyawf mr nga. Kali gharduq daef-aer taq, Kali-euq noeq-eu maqngeur nar, Kali-euq, Kali mawf-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur mawf-eu jeq nar aqgeu jeq nga laer nar, aqyawf nae lafyamq khoertav-anr kamq shir ler-euq khoer, aqyawf nae iqbax pidzae ler-euq khoer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoer tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr bi gaq doer mawf nga. Haeq teu mae, Kali-euq gharduq daef-eu laer aernar, Kali nuikhanr shir-eu jeq mr-eu. Haeq ghaqkhaer Pawrluv aqyawf teu mrluf nga. Aqyuif aqnyir, aqyawf-euq gharduq aqyawf maqshar noeq ni, aqyawf-aq nymr maqbaw-a. Aqyawf-aq Miqyaer-euq gharduq mr-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq mr-eu, mirkhanq doeni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqmaer can-awr nae, aqcawq nae dawqdoer bingaeq, haqlo bibiq, aqcawq nae khaeq-awr khav gar yadaq, kuv-anr binyaef-anr laer arsaq saq-aer ngae-aq, aqyawf aqcawq nae bisaef mae. Haeq teu ngar aqyuif aqnyir-or, yawqha-euq gharduq taef-aer maqshar sawr ni aqcawq-euq gharduq shar sawr-eu, aqduimaf ghawqmanr kaq gar maqir keuv siq. Aqyuif aqnyir haeq yawqha nymrkhanq lafkhoer jawr Haeq aqli deuq-anr aer ma. Jeq ter, aqli deuq yawqha aqsur-aq yapir yamar dawrluf laf, maqngeur nar jirbaq dawrluf laf. Teu-aq, aqdui ha aqcawq-euq gharduq maqshar noeq nya-euq mirnae, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu. Ngar dzeurlaf ngae, yakhawf yapir dawrdzaw haw ma. Khoer-aq ngar, ngaq-euq aqma-euq gharduq maqngeur nar, ngaq-euq aqyuif aqnyir-euq gharduq maqsiq nya-euq mirnae nya. Aqyawfmaf ngaq nae janr-euq baqdanae aqyawfmaf daq gar-awr, aqyawfmaf ngaq nae janr-euq baqdanae aqyawfmaf povkaq-anr maqir dov shafni pyeuflar. Nawq-euq zaq heulof-aer jirbaq dawrzaq yapir dawrzaq nga laer aqcawq aer mirnae nar, aqdui ha hawrjeq yapir dawr yakhawf dawr jirbaq dawr ngae tiqjawr, aqdui ha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr tiqbyan tiqlof maqcawba nya. Yawqha mawrdo khawfni maqmr lanr nya siq. Jirbaq yaef maqngeur nar, yapir yamar dawrdzaw taq nar, yadzaq yadawr mirnae yapov dzaq-ir mirnae nar, aqcawq-euq gharduq mr-eu maqdov lar. Nar teumirnae ghawqmya jeq coeqler deuqler luf nga. Aqdui ha yawqha-euq mawrdo taef shar sawr luf nar, nar teumirnae irkanr paw jawr nae yawqha-euq paeqzaq-euq gharduq maqshar noeq-eu tsawrhaq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq maqmr luf nga. Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq mrnya ni, aqdui ha aqcawq-euq gharduq yashar noeq-ar nga. Aqdui ha nymrkhanq-anr jawr-eu paeqzaq nar, khoergar nae nar, aqdui ha-euq paeqzaq-anr hawsav nya-awr nae, aqdui ha-euq paeqzaq-euq gharduq mrnya lar dzeur-euq nar, aqdui ha lafnyir ya irdov nga. Lafnyir irdov laer aer teugar teu-aq, yawkawr ya hawmawr ya hawsiq nya laer aer teugar teu-aq, Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu tsawrhaq loq nga laer aernar, aqdui ha ya cawba-ir nga. Saqlaq-or, aqgeu jeq bi cawba mawf nya, dawqcar bi sheuqghae mawf nya laq, danr bi diq mawf nya laq, danr bi beuv mawf nya laq, maqngeur nar aqjeq loq-ar saqlaq-awq laer aqdui ha ya cawba-ir nga. Kalizaq armur-anr cawba ghaq nar, lafnyir pardov-ir kar-euq khoer-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya-euq tsawrhaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq-ir-eu. Aqdui ha teu yasiq nya nga. Ghawqshaq gaq-eu, ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq aqjox ghae-eu la aernar, yawkawr-aer noeqsiq noeqmawr nya-eu mae laer aertaq-euq lof-aer, aqdui ha teu yasiq nya nga. Teu maqsiq nya-euq nar, yawqha gharduq yawqha taef-aer sharnoeq sharsawr nae daefluf nar, aqdui ha khawfni mirtsaqzaq Miqyaer-anr maqjan-euq tsawrhaq-anr maqbeugar ni daefluf nga. Nar, aqdui ha mirtsaq-euq saqdeuf ya pyeuf-a laer, mirtsaq-euq yawshaef ya pyeuf-a laer aer-eu teugar teu, aqdui ha pyeufluf mya laq laer aqdui ha-anr siqlar mae. Nar, Miqyaer-anr tiqpov hawngae, Aqdui ha aqgeu jeq luf-a laer Miqyaer aqyawf siqnya nae aryamq tsaq ngae aqyawf mrnaeq laf. Aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-aq ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer nga laer aqjox mawrlar nga laer aernar, aqyawf yawkawr-aer noeqsiq noeqmawr nya-eu mae. Aqduimaf iqbax lafkhoer lanrju, iqbax-euq lanrju-anr pafler-awr nae, iqbax-euq duqkhanq-anr gaqnuif taq-awr nae gaqngae tiqjawr, aqdui ha yawqhar yawqha maqghofdov-aer nya nga laer siqnya-euq baqdanae, Miqyaer aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae aqdui ha-euq gharduq, aqdui ha-euq iqbax bi pidzae gharduq aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr lafyaq khoertav-anr bi kamq shir le mae. Haeq teu mae aqyuif aqnyir-awr, Miqyaer nae aqdui ha-anr bifnaeq laf-eu, Miqyaer khawfni aqdui ha-anr maeqnaeq-aq mae. Noeqsiq noeqmawr nya, Miqyaer-aq noeqsiq noeqmawr nya-eu tiq ghaq mirnae, aqyawf-aq ghawqshaq gaqnya-euq tsawrhaq nga laer, ghawqshaq gaqnya-euq Miqyaer nga laer mawrlar-eu mae. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 6 lafkhoer lof-aer taq, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer lof-aer pyeuf-awr di-eu jeq-anr yanyaef taeq taq mae laer maqnoeq-a laer aertaq nga. Miqyaer aqyawf, Miqyaer pyeuf-eu khawf, aqyawf Miqyaer-anr di-eu khoer yanyaef taeq taq-a laer maqshar noeq-a laer. Iqnan aqdui ha noeq-ar mya lawr, ngar ngaq-euq paeqzaq maqngeur gar, ngaq-euq gharduq maqngeur gar ngar aqjeq-anr ya cawba-eu laer tmq-anr maqya nyaef taeq taq nga aqyuif aqnyir-awr, aqduimaf Kalizaq tmq-anr ya byaerdzae nga. Ngar Miqyaer-euq zaq mirnae, Miqyaer ngaq-anr khaer-eu mirnae ngaq mr-ir ma laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf maqnyaef taeq ni aqdui ha-euq gharduq lafyaq khoertav kamq shir le-euq lof-aer aqdui ha khawf ir ma laer yawjeq majeq aqdui ha ngaeq mya lawr. Ngaq-euq paeqzaq maqngeur gar, ngaq aqyuif aqnyir maqngeur gar, maqngeur nar ngaq-euq gharduq ngaq-euq mawrdo maqngeur gar ngar aqjeq-anr cawba-eu laer aer, laer aer mya lawr. Sanqpaq Yeqsur-awq ni ngaq-euq mawrdo maqngeur gar ngaq nae tiqjeq maqtaf gar yawqha yawqha iqbax mr-euq yawqha yawqha bi pi-awq laer aer nmr, aqdui ha tsawrhaqzaq teu-aq tiqghaq-iq shiqbuir lanma-anr nae maqbuq-ir nya. Yawqghaq nav-awq shiqbuir lanma-anr yagaq anr mae. Haeq teugar hmq-anr yamawr-a nga. Aqyuif aqnyir-awr, Miqyaer-euq hawkhaeq-aer nae aqdui hawkar-euq, Miqyaer lof-aer aqdui ha ghawqshaq gaq-eu nuima pi-awr nae, yawkawr-aer noeqsiq noeqmawr nya-awr nae aqcawq-anr cawba kar-euq dartiq deuv par hawngae, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 7 lafkhoer lof par taq, aqyawf tsawrmyanr muiq-eu jeq-anr byaerdzae yaf-awr, kuirlaf zaqkhav geuf-eu jeq-anr hageuf-eu uqtaf, tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Aqyuif aqnyir-anr tiqpov navnav aqdui ha yawteq-eu tiv-anr ya ir mya lawr. Aqdui ha maqjanr mawf-eu jeq-anr yajanr mya lawr. Sanqpaq Yeqsur dzawgeuf-awq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf mqbae mirbae bae-euq yawqjeq nav-anr bae-euq Miqyaer pyeuf-eu khawf, aqyawf tsawrhaqzaq lof-aer daefle gar hawngae, aqdui ha lawr. Aqdui ha-euq artiv-anr nae jawrka ghae nae ir laer taqpar aer, aqdui ha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-euq gharduq tiqjeq nav mrsher laer aer ngae tiqjawr aqdui ha mr mawf mya laq? Haeq teu ngar aqyuif aqnyir-anr iqnan aqdui ha-anr maeqnaeq laf-eu, aqdui ha-anr janrmaeq naeqlaf-eu teu-aq, Miqyaer nae janrmaeq naeqlaf-eu teugar-aq, aqdui ha aqjox ya can-a, aqjox ya daef-a, aqcawq-anr aqjox ghawqshaq ya gaq-a laer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni aqjox ya daef-a. Mirtsaqzaq hawngae aqyawfmaf-anr sanqtif maqtif ni, aqyawfmaf dzawgeuf-eu duq pyeufni laer aqjox ya daef laer maeqnaeq-a mae. Aqyuif aqnyir-anr aqduimaf Kalizaq ma laer aerluf mya. Kalizaq laer aer-eu dawqtsuif teu-aq, haeq laer mawr-ar mae aqyuif aqnyir-anr. Kali laer aer-eu teu-aq, Sanqpaq Yeqsur kakhof-eu ghaq. Kalizaq laer aer-eu teu-aq, Kali-anr dur-eu maqngeur nar Kali-euq zaq laer aermawf mae. Garhu aqyawfmaf Kalizaq laer kur-eu teugar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr dur nga laer kur-aq laer aertaq mae. Teumirnae aqdui ha Kalizaq laer aerluf nar, Sanqpaq Yeqsur yabi dur nga. Sanqpaq Yeqsur maqdur nar, Kalizaq laer aernaeq ngae, aerluf ngae tiqjawr laer aqgeu jeq-anr dawqpae taq-anr nae aerluf laer keuvdov lar. Tiqghaq navnav dawqtsuif maqsiq nyani, Kalizaq ma laer kurluf-eu khawfni jawr bawm, iqnan nymrcif ngaeqshaw naeq ma. Kalizaq laer aer-aq, ngar-aq Kali-anr dur-eu ghaq ma laer aermawf-eu tiqjeq pyeuf-eu mae aqyuif aqnyir. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq laf-eu jeq aqduimaf yamr mae aqyuif aqnyir. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq aqjox ghae-eu la laer aernar, ghaq bif-awr cawba naeq-eu mae. Ghaq bif-awr cawba naeq-eu mae. Ghaq bif-eu nar dawq nae bif-eu. Dawq nae, aqyawf ha ghaq baq ngae dawq nae bif-eu. Aqyawf aqgeu jeq-anr ghaq baq luf-a. Aqyawf aqgeu jeq-anr maqghov siq maqghov shaw nya luf-a. Aqdui ha aqyawf-anr ghaq bif-eu, khoerjeq ja shaw naeq, heujeq ja shaw naeq-eu. Nar, cawba naeq-eu laer aer-eu teu-aq, aqlaf keuv naeq-eu. Dawq ngaeq-eu taef maqngeur, aqlaf keuv-eu. Pyurshuir pawnae cawba laf maqngeur nar, ghaq yur nae cawba laf maqngeur nar, khoerjeq teujeq mrnaeq laf, kuirlaf zaqkhav geuf naeq lawr aqyuif aqnyir-eu. Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer pyeuf khawf, tsawrhaqzaq-euq kuirlaf zaqkhav geuf laer aqyawf oe-euq mae. Aqdui ha Miqyaer lof-aer nuima taq-awr nae taqkar-euq Miqyaer pyeuf-eu khawfni, aqdui ha tsawrhaqzaq-euq kuirlaf zaqkhav geufle nya gar hawngae, aqdui ha tsawrhaqzaq ngeur dzaeq geufnya-awq laer aermawf mya. Aqdui ha Miqyaer-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur lof-aer Miqyaer-euq tiv maqjawrluf-a siq. Aqdui ha kuirlaf zaqkhav geuf-aer taq yawawf-a siq. Aerlawr khawf, aqdui ha Miqyaer lof-aer Sanqpaq-eu tiv-ir jawrler nae, aqcawq-eu aqkuir dzuif naeq-ir-eu maqngeur nar, aqcawq-anr tiqjeq paq mr naeq-aer aernar, arnavni shaq maqsiq aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae, aqdui yawawr awq lar, aqdui jawr-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr kuirlaf zaqkhav geufnaeq-awq laer Miqyaer nuima taq-eu lof-aer taq-awq laer aernaeq mawf nya. Yaerbof tiqdeuv hawlar ngae, Dawqdaq deuvma 15 deuvzaq 4 lafkhoer heulof-aer taq, lavsav nya-eu maeqlar-aq, daef-eu jeq bif-eu arbawr mae. Aerkhawf, maeqlar-euq lafkhoer anr-eu birpyawv-aer ghae-eu jeq, saflar-anr lavcawv-eu mae laer taq. Aqyuif nyir teugar teu-aq, aqyaer huiqdui dui-eu jeq nya. Lavsav nya-eu maeqlar-aq, daef-eu jeq bif-eu arbawr mae laer taq. Aqyuif nyir-or, nawr tsawrhaqzaq tiq ghaq noeqshaq luf-eu maqngeur nar, garma-anr canbanq luf nga laer nawr siqnya ngae tiqjawr, nawr aqyawfmaf-anr ghaq bifnaeq-awr nae, aqyawfmaf garma maqmuiq-eu kanr canluf gar maqbi canni gheu khof laf-eu jeq-aq, nawr aqyawfmaf-euq zir-anr cawba naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif nyir-or, aqdui ha Kalizaq teu Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq, kakhof-eu jeq maqza-euq tsawrhaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-awr nae, tsafnaeq-awr nae, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur hageuf lar-eu teugar teu-aq, nawr daef-eu jeq bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar, dzar tiqdawq paer taq-eu, aerkhawf maeqlar-euq lafkhoer anr-eu birpyawv-aer ghae-eu jeq saflar-anr lavcawv-eu mae laer taq. Aqyuif nyir-or hae, aqdui ha teughaq noeqshaq luf nga, teughaq teujeq noeqlaeq luf nga laer siqnya lawr khawf, haqngeur-iq ngaq nae tiqjeq maqtaf laer aernae, khoerlof-aer bijav-awr nae, khoerlof bijawr nae, aqyawf cawv-ir maqngeur nar, aqyawf tiqjeq laeqlar ca-ir nar, Miqyaer nawq-anr dawq yur mae. Aqjox ni, Miqyaer-euq maeqshi yawf ler ngae tiqjawr nawq-anr narhaq lar mae. Nawr ghaq aqjeq maqbif, nawr aqjeq janr maqaer noeq naeq laer, khoerngae nawr aqjox aerkhof naeq nmr. Haeq teu sharnoeq par ghae jeq pyeuf nga. Khoertaef maqngeur, heugar aertaq nga. Aqdui ha laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq siqnya taq-awr nae, Miqyaer-anr maqjan lar-euq tsawrhaq-anr maqtsaf gaq naeq-eu teu khawfni, aqdui ha-euq maeqlar-anr yuryaf taq-awr nae, zaf taq-awr nae, aqcawq-anr maqbif naeq-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae haeq teu khawfni Miqyaer aerlar mae de. Nawr tsawrhaq teughaq-anr yamawr ngae tiqjawr, nawr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqjeq-anr maqaer naeq-iq laer aerlar mae. Nar teumirnae, nawr maqaer naeq-eu baqdanae nawq-euq maeqlar haeq laer pyeuf-ir nga. Nawq-eu hawjeq lawr birpyawv-aer ghae-eu jeq pyeuf-ir nga. Nar teumirnae, aqyawfmaf daefzir zapar ghae-eu jeq maqya, hawjeq maqya zani pyeuf-ir nga. Nar teumirnae, haeq teugar teu nga Miqyaer aqdui ha-anr dawq yurlar-euq aqyuif nyir-or. Nar, dzardiq deuvpar haw ngae, Dawqdaq deuvma 10 deuvzaq 32-eu lafkhoer heulof-aer taq nga. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq maeqluf-aq, hageuf paq-aer ghae-eu dawq ngaeq-eu siqnya-eu mae. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq maeqluf-aq, tsaq-awr dawr-eu dawq ngaeq-eu siqnya mae laer taq. Nar, dzardiq-a nar, aerkhawf tsawrcawv-euq khaqmae-euq dawq yurpyawv-awr nae taef-aer ngaeq-eu mae laer taq. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq nar, dawq ngaeq ngaeq teugar teu, dawq ngaeq ngaeq-eu dawq tmr tmr teugar teu, yawtsaq yawdawr jeq taef ngaeq-a jeq. Aqcawq-euq maeqshi sarkir yakaq ler maqngeur nar, tsawrkaq yageuf ler ngae tiqjawr, aqdui ha tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq taq myavpyawq huiqnyir maqtser ni tsaq nar tsaq nga, maqtsaq nar maqtsaq nga laer dawrcoeni yangaeq nga. Aerlawr khawf, tsawrcawv-euq khaqmae-euq dawq-aq aqjox-aer taq nga laer nar, yurpyawv-awr nae taef-aer ngaeq-eu mae laer taq nga. Nawr myavpyawq huiqnyir tser-awr nae teughaq ngaq aqyuif nyir laer aernae nawr, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq ni tsawrkaq geuf ler-eu khoer dawrcoeni maqngaeq ni, yawqha-euq paeqzaq-anr, yawqha-euq paeqzaq-anr baflanr maqngeur nar, yawqha-euq paeqzaq-anr yawtsaq yawdawr bidov-ar ni maqngeur-eu jeq ngaeq-eu taf nar, nawr birpyawv-aer yurpyawv-awr nae ngaeq-eu jeq pyeuf nga. Khoer-aq tsawrcawv-euq maeqlar maqngeur nar, tsawrcawv-euq khaqmae-anr nae dovle dawq laer pyeuf nga. Nar teumirnae aqdui ha gardzaq garkawv dovle ngae, aqcawq-anr ghaq bif-awr cawba teugar teu-aq, aqdui ha yashar noeq nga aqyuif aqnyir-awr. Nuima paelar ngae-awq yashar noeq nga. Teujeq ngaeq nar, aqcawq-anr nuima cawv-ir-a. Teujeq ngaeq nar, aqcawq nuima nav-ir-a laer, Miqyaer-anr jeq ter sharpov-awr nae aqdui ha aqjeq yangaeq yatmr ma laer Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yangaeq nga. Miqyaer aqdui ha-anr maeqnaeq laf mae. Nawq nae mr teugar teu aqyawfmaf-anr muiq nga laq? Maqngeur nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar nga laq laer, maqngeur nar arsaq saq-ir ngae yawmuiq jeq dov-ar nga laq laer Miqyaer nawq-anr maeqnaeq-a mae. Khoerngae tiqjawr nawr aqjox yangaeq yatmr-a laer nawr siqnya mae aqyuif aqnyir-awr. Nar, 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 11 lafkhoer heulof-aer taq nga. Khoermirnae nymq-mr nawmaf tiqghaq tirghaq nuima sarlarni mr-awr, huiqlar manrlarni cawba luf-eu lof-aer, maeqhu paw khawf mr ghae-awq laer taq nga. Heudeuq nar aqgeujeq-eu aermawf nga laer nar, nymq-mr aqsurghaq maqkaq, yawmuiq jeq mrluf nar maqnaq ni mrtsaf lef-awq laer aermawf nga. Mrtsaf lef-awq laer nawq nae mr-euq teugar teu-aq, yawmuiq jeq mr-euq teugar teu-aq laer, Miqyaer aqduimaf-anr heulof-aer nae taq, nawq-anr dawqdoer ngaeqlar tsawrhaq-anr dawqdoer taqngaeq khofnaeq laer, yaqkhaer yaqlar tsawrhaq-anr dawq ngaeq ghae naeq-awq laer, dawqmuiq ngaeq naeq-awq laer, aqdui ha mirtsaq khoertav jawr-eu teu-aq, Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nae dawqmuiq yangaeq naeq nga. Dawqmuiq yangaeq naeq nga. Khoer aqyawfmaf par-awr nae maqpar-eu khoer-aq, Miqyaer naf bijav-awq. Khoerngae tiqjawr Miqyaer aqyawfmaf-anr maeqnaeq taef-a. Aqduimaf mirtsaq khoertav zirdzir-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi yawfler ngae mrpoeq lafsawq laf-ir ma. Aqdui ha nae mr-eu teugar teu lafsawq laf ler ma. Teumirnae aqdui ha noeqtmq tiqjeq nar, heugar mr-euq teugar teu-aq, mirtsaq khoertav jawr ngae mr-euq teugar teu-aq, yawqngaef maqngeur laer noeqtmq taq-eu tiqjeq jav ma. Miqyaer aqduimaf-anr safdzar dzaqnaeq taq-euq mirnae aqyuif aqnyir-awr. Nar, dzar tiqdeuv par haw-ir ngae, Erpersu deuvma 4 deuvzaq 28-eu lafkhoer heulof-aer taq nga. Dzeurlaf ngae, smrkhoeq khoeq-eu tsawrhaq taqpar khoeq. Mawf-eu tsawrhaq-anr bif-eu tiqjeqpaq javlar ni khawf, laejae-awr yawqha-euq aqlaf nae gar yawmuiq jeq mr-awq laer taq nga. Dzeurlaf ngae, smrkhoeq khoeq-eu tsawrhaq, smrkhoeq taqkhoeq, maqkhoeq ni, aqcawq-anr bifnya ni, aqcawq mawf-eu jeq bifnaeq nya ni, gar yawmuiq jeq mr-awq laer aertaq nga. Aqyuif aqnyir-anr haeq teudeuv hawngae, ngar garhu heulof-aer noeq haw-iq. Smrkhoeq taqkhoeq laer aer-eu taq, aqcawq-euq smrkhoeq khoer taqkhoeq ler laer aernya laer, khoer-aq khoerkeuv aer mae. Aerlawr khawf, dzar tiq dzar iqnan keuvlar ngae, guiqlanq saflar paw teunav maqtser par haw anr lef ngae aqgeujeq aermawf nga laer nar, aqdui ha mrpaq-aer ghae-eu jeq maqmr-eu teugar teu-aq, smrkhoeq khoeq luf luf dur nga. Yawjeq majeq aqduimaf Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof-eu teugar teu maqbif khof nar, aqdui ha Miqyaer-anr smrkhoeq khoeq luf nga. Bifkhof-eu laer aer-eu teu-aq, aqdui ha maqngeur-a. Bifkhof aer teu-aq, Miqyaer-anr bif-awr damq, nuima keuv-awr damq-eu aer teu-aq, nawq nav jav mae. Nawr bif maqbif khof nawq nav jav mae. Aerlawr khawf, tserbymr tiqbymr laer aer teu-aq, nawr tiqpar za nar, tiqtanr za nar, tiqyar yabif-a. Tiqmuir tiqmyaer za nar, nawr tiqpar yabif-a. Tiqsaer za nar, tiqhaq za nar, nawr tiqmuir yabif-a. Tiqlar za nar, nawr tiqsaer yabif-a. Haeq teu mae, nawr maqbif luf nar, nawr smrkhoeq khoeq luf. Miqyaer heugar le aerluf mae. Smrkhoeq khoeq-aer-aq, aqcawq-euq myawq-anr khoeq-eu gar taef aermawf nga. Aqdui ha tserbymr tiqbymr maqbif luf gar-awq aermawf mae. Aqdui ha tserbymr tiqbymr bif-euq teugar teu baqdanae shaqzaq zanqzaq-anr bifnaeq nya nga. Haeq teugar teu aer mae. Dzeurlaf ngae smrkhoeq khoeq-eu tsawrhaq khawfni smrkhoeq taqpar khoeq lawr laer aqgeujeq aertaq nga laer nar, aqcawq mawf-eu jeq-anr bifnaeq nyani yawmuiq jeq mr-awq laer, nawq aqlaf nae yawmuiq jeq mr-awq laer, teu-aq aqdui ha tserbymr tiqbymr yabif-a nar, smrkhoeq khoeq luf-eu tsawrhaq-anr khawfni aermawf-eu mae de. Dawqtawvluf-anr aermawf mae. Aerlawr khawf aqdui ha guiqlanq saflar paw hawtsaf lef ngae, heulof mawrlar nga. Aqdui ha tserbymr tiqbymr-anr maqbif keuv nya, maqbif di nya-euq khoer khawfni aqdui ha smrkhoeq khoeq luf nga laer mawrlar nga. Smr jeq tiqjeq-anr ir mae. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq aqjox ghae-eu la? Ghawqshaq gaqnya-eu nuima anr-eu mae. Ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu aer teughaq teu-aq, aqdui ha hawngae siqlar mae. Aqsurghaq aqgeu ghaq aqjeq shaqluf nga laer, aqdui ha yawkawr-aer noeqmawr nya-awr nae, aqdui ha nuima maqsar. Yamawr ngae tiqjawr, ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq nuima maqsar gar nae siqlar-eu mae. Yawqhar yawqha-awq siqlar mae. Teughaq nmr ghawqshar shar ngar or-e laer, aqjox janrnaeq nya nmr aqyawf-anr nuima sar ni laer haeq heulof noeqlar mae. Janrnaeq nya nmr janrmawf mir-a laer aqdui ha-euq nuima-anr noeqlar. Sanqpaq Yeqsur aqyawf heu baqdanae oe mae. Aqyawf ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu mirnae oe mae. Aqjox janrnae cawba nya paq nga laer, aqyawf hawmawr nae ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu mirnae oe-euq mae. Lormav deuvma 12 deuvzaq 14 lafkhoer lof taq nga. Nawmaf-anr khaeqlar khavlar-eu deuq-anr dawq ngaeqghae naeq-awq laer taq nga. Yaqkhaer maqya-aer dawqmuiq ngaeqnaeq-awq laer, aqduimaf-anr khaeqlar khavlar-eu tsawrhaq-anr yaqkhaer maqya ni, dawqdoer maqngaeq ni, dawq ngaeqghae naeq-awq. Dawq ngaeqghae naeq khoer-aq dawqmuiq ngaeqnaeq-awq laer taq nga. Ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu tsawrhaq heulof nga. Aqdui ha-anr dawqdoer ngaeqlar ngae tiqjawr, aqduimaf aqyawf-anr maqpaer ni dawqmuiq ngaeqnaeq khofnaeq nya nga. Teu-aq, aqgeu deuq-anr mawrlar nga nar, Sanqpaq Yeqsur-anr mawrlar mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyamq khoertav-anr bi taftaeq taq ngae, bi tafsaef taq ngae, aqyawf-anr taf-eu tsawrhaq-anr, aqyawf-anr nyaef naeq lar-euq tsawrhaq-anr aqyawf jawr naeq nga laer nar, Aqda Miqyaer-or, teudeuq-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqyawfmaf tiqjeq siqnya nae mr maqngeur-a laer aernaeq nga. Haeq teugar dui nae mawrlar mae. Miqyaer-euq hawkhaeq nae yahaw nya lar mae. Miqyaer aqduimaf-anr maeqnaeq mae. Tiqghaq navnav haeq laer aer baw-awr, ngar-aq Miqyaer maqngeur mirnae Miqyaer lof aqjox janrnya laer. Teu-aq noeqlaeq mae de. Sanqpaq Yeqsur khawfni aqyawf Miqyaer pyeuf khawfni, Miqyaer-euq artiv-anr aqyawf maqjawr ni, tsawrhaqzaq-euq artiv-anr jawr nae aqyawf lafyamq khoertav-anr kamq siq ler mae. Heulof ngaeq-eu tsawrhaq aqjeq aermawf nga aernar, Sanqpaq Yeqsur lafyamq khoertav-anr bi taftaeq-eu khoer-aq, maqnar larni janrnya-eu mirnae aqyawf maqnar larni janr mae laer aermawf mae. Maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-awr nae yawtsaq yawdawr aqyawf-euq lafkhoer jaqmyawf maqanr-eu mirnae, aqyawf tsawrhaqzaq aqdir aqmar pyeuf-awr nae tsawrhaqzaq ha nar luf nar mae. Tsawrhaqzaq ha noeq luf noeq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqgeu jeq panmaeq naeq mawf nga laer nar, tsawrhaqzaq maqjanr nya-eu jeq maqjav, Miqyaer ghoe nar laer aermawf mae. Aqyawf Miqyaer ghoe nae tsawrhaqzaq lof-aer shiqshaq pi nae daefle ngae tiqjawr aqyawf janrmaeq naeq-a mae. Nawmaf khawfni janrnya mae de laer aernaeq mawf-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqyawf aqdui ha-anr bimawr naeqlaf teugar teu nar teumirnae, tiqghaq navnav ngar shiqshaq piluf mir beu laer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur ni shiqshaq piluf mae. Aerlawr khawf aqyawf Miqyaer-anr ghoe-aq, yawshawr saflar-anr ghoe-aq, aqdui ha-awq ni Miqyaer-anr ghoe-awr nae yawshawr saflar-anr ghoe nar, aqdui ha-awq parnya mae. Aqdui ha-awq ni aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya mae. Nuima paer nya taef-a. Aerlawr khawf iqbax taqmr laer aertaq mae. Nuima paer nya taef-a, iqbax taqmr laer. Tsawrhaqzaq nuima paer-eu jeq-aq, Miqyaer tsaq-awr dawr-eu jeq maqbi dov-aer nya laer khawfni aertaq mae. Teumirnae aqdui ha nuima paerlar nar, coeqtawv laer maqngaeq khofni tiqhaeq naq-awr nae, nuima-anr dzoeqdzaq mr-awr nae, Miqyaer-anr narhaq-awr nae, yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae, aqdui ha aqlawq lof-aer jav ngaeq khofnaeq nga aqyuif nyir. Artiq deuq par-awr ngae, Lormav deuvma 12 deuvzaq 14 lafkhoer la, laqkhaq caer-eu tsawrhaq naeq-aer laqkhaq caer caw-awr, ngoer-eu tsawrhaq naeq-aer caw ngoer-awq laer taq. Laqkhaq caer-eu tsawrhaq-anr ya caw caer nga. Ghawqshaq gaqnya-eu nuima anr-eu taq haiq laer mawr nga aqyuif nyir. Tiqghaq navnav, yawqha-euq paeqzaq, yawqha maernmr, yawqha aqyuif aqnyir, yawqha taf-aer jav dzaeqlar, yawqha taf-aer gor dzaeq-ir nar, yawqha taf-aer guiqlanq jav dzaeq-ir nar, yawqha-anr noeqshaq lar nga. Noeqshaq lar-eu khoer, aqdui ha beu aqjeq mirnae guiqlanq maqza, aqdui ha beu aqjeq mirnae heulof-aer pyeuf-a laer, aqdui ha beu aqcawq lof-aer maqjav nya laer, nuinyir nyir nae yawqhar yawqha nuima paer nae nar, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr myavnav nav-aer nga. Teugar teu-aq, nawr ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr-eu laer siqlar mae. Ghawqshaq gaq-eu nuima anr le teu-aq, aqcawq laqkhaq caer ngae ya caw caer-a. Aqcawq yawmuiq jeq za ngae nawr laqkhaq ya caw caer nya. Aqcawq yawmuiq jeq za ngae nawr aqcawq-anr ya jaceuq nya nga. Yawqha aqda aqma aqsur aqjawr-a, yawqha-euq aqli yawmuiq jeq za ngae nuima nar-ir-eu, maqngeur nar nuikhanr maqshir-eu, aqsur aqjawr-a, tiqghaq maqjawr-a. Aqda aqma-aq, ghawqshaq gaq-eu nuima anr-euq mirnae, yawqha zaq-anr muiqdzaeq dzaeq jeq biza mawf mir-a. Yawqha zaq muiqdzaeq dzaeq jeq za ngae, laqkhaq caer mae. Nuima lafkhoer tmqjawv ni, sarlaev ni laqkhaq caer-eu, nuikhanr shir-eu, heujeq javlar mae. Aqgeu ngae maqkaq, nawq-eu jawr dawqpae jawr-eu deuq, aqyawfmaf nawq-eu tar nya dzaeqlar maqngeur nar, nawq-eu tar artiv gur dzaeq-aer ngae, nawq-anr teq-ir-eu tsawrhaq lof dur nar, khoer-aq nawr ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr-euq mirnae mae. Nar teumirnae aqdui ha laqkhaq caer-eu tsawrhaq naeq-aer ya cawq caer nga. Ngoer-eu tsawrhaq naeq-aer ya ngoer caw nga. Ngoer-eu tsawrhaq nar, aqdui ha aqyawf ha shaqzanq nargawr keuvle ngae, aqdui ha yawqha-anr maqya haw teq nga. Aqdui ha yawqha-anr ghaq ya bif-ir nga. Aqyawf ha naeq-aer tiqtiv-ir jawr-ir nae, aqdui ha keuv aqyawfmaf nae jawr ma laer ghaq ya bifnaeq-ir nga. Haeq teugar teu mae, Jarlif teudeuv aermawf-eu nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghawqshaq gaq-eu gar geufdui mawrlar nga laer nar, Jarlif heudeuq-anr gui-awr ngae byacaev mawr-ar nga. Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 35-anr nae 36 lafkhoer heulof-aer taq nga. Yeqsur ngoer-euq mae laer taq nga. Deuvzaq 35-anr Yeqsur ngoer-euq mae laer aernar, aqgeu ngae ngoer-euq nga aernar, aqyawf Laqzaqlur shirtaq-awr jawr ngae, tsawrhaqzaq dawqtawvluf uiqlar taq-awr nae, Maqta hawr nae Maqli aqyawfnyaf ngoer gar haw-awr nae ghawqshaq gaq-eu baqdanae ngoer dov lef nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghawqshaq gaq-eu, aqyawf-euq nuima lafkhoer yawshaq shirlar maqngeur nar, noeqshaq lar-eu, ghawqshaq shaq-aer mya-ir laer ghawqshaq gaq saef nya laer noeq-aer nae ngoer dov laf-eu haeq teu nga. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, uqshoe aer-euq lof-aer, yawqha-euq cawq, yawqha maernmr maqngeur nar, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq artiv gur-ir ngae, muiqdzaeq-eu jeq za ngae, Miqyaer aqyawfmaf-anr guiqlanq bif ngae, aqdui ha-anr nuima maqsar maqsar-aer ghaelar nae, nuikhanr maqshir ni ghaelar-euq khoer-aq, aqdui ha aqyawfmaf-anr guiqlanq maqbi za mawf-a. Aqdui ha aqyawfmaf-anr yawmuiq jeq maqbi za mawf-eu laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Khoer-aq, aqyawfmaf-anr piq-ir maqngeur nar, yawdoer jeq bi keuvle mawf-eu maqngeur nar, aqyawfmaf-anr tiv maqgur-awr ni bi shaq-ir mawf-eu haeq tov mawr-a mae. Heugar-eu baqdanae aqdui ha-anr tser mr haw ngae tiqjawr, ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr nga laer mawrlar-eu mae. Teugar teu baqdanae aqyuif aqnyir-or, yawqhar yawqha tser mr haw, dawqpae jawr-eu tsawrhaq aqdui ha-euq tar artiv gor ler ngae, aqdui ha yawqhar yawqha aqjox ghae lar nya, ghawqshaq shaq ghae lar nya laf. Maqngeur nar, aqdui ha yawqhar yawqha nuikhanr maqshir ni pyeuf-ar nya laer, khoer aqdui ha aqyawf ha-anr maqbi gor ler mawf-eu, aqyawf ha-anr bi ga pyaev mawf-eu, aqyawf ha-anr tanqpov-awr bi ir mawf-eu nuima anr-eu laer mawr-a mae. Khoer-aq ghawqshaq gaq nuima anr-eu laer haeq teugar teu nae siqlar mae. Yeqsur ngoer-euq mae laer aernar, tsawrhaq shirtaq-eu gar laqkhaq caer-a laf Miqyaer. Sanqpaq Yeqsur khoerngae tiqjawr Miqyaer laqkhaq caer nga laer mawr-ar nga laf. Maqngeur aqyuif aqnyir-or, aqyawf ngoer-euq mae laer aertaq, Miqyaer aqyawf ngoer-euq mae laer nar par hawtsaf-iq ngae, khoerngae Yurdav tsawrhaq deuq aer-eu, hawsher aqyawf Laqzaqlur-anr arnavni gaq-eu nga laer aertaq mae. Tsawrhaqzaq hawngae deuq Sanqpaq Yeqsur-anr hawmawr nya nga, arnavni gaq nga laer. Yawjeq majeq nawr nawq-euq jawr dawqpae ghaq aqyawfmaf artiv gor-ir ngae, muiqdzaeq jeq za ngae, Miqyaer aqyawfmaf-anr guiqlanq bif ngae, nawr nuikhanr maqshir ni, nawr nuima maqsar marsar ghae lar nae, nawr aqyawfmaf-anr myavnav nav-euq jeq jav-euq nar, nawr aqyawfmaf-anr byae-euq mae. Aqyawfmaf heulof ghae tsawrhaq aqyawfmaf yanar yagawr yashir ngae-aq, nuima sarlar-eu mae. Haeq teu-aq, naef saqdaq heu nuinoeq piluf nga laer mawrlar mae. Teu lof-aer jav nar, aqduimaf ya lavsav mae aqyuif aqnyir-or. Aqduimaf ya lavsav-eu mae. Aqduimaf mirtsaq khoertav jawr ngae, aqduimaf-euq nuima lafkhoer har noeq har lov lar-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq maqhaw mawr nya aqyuif aqnyir de. Aerlawr khawf Miqyaer hawmawr nya de. Miqyaer hawmawr nya-awr nae, nawr Miqyaer-euq maeqshi yawf ler ngae tiqjawr maqzaf taq nya. Khoerngae nan byacaevni panmaeq nar, khoerngae nan daq maqya ga-ir ni, iqnan nae kawrma-aer yapar aqyuif aqnyir-or. Nuima heujeq anrmya laer nar, aqdui ha Miqyaer-euq maeqshi lar-awr nae, yawkawr kawrma-aer iqbax yashar pyeuflar nga. Miqyaer-anr yashar nga. Ngaq-anr cawba naeq Aqda Miqyaer-or, ngar-aq heulof-aer nuima anr nya. Ngar-aq nawq-euq gaq-eu jeq nuima maqanr nya siq laer yashar mae aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae, nar tiqdeuv par hawlar ngae, Lurkaf deuvma 18 deuvzaq 35 hawr-eu 41-anr heulof-aer taq nga. Khoerngae aqyawf gur-eu, Daqbir-euq zaqyo Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Ngar nawq-anr aqjeq bi janrnaeq mawf nya laer aertaq nga gar maqbof jir-aq nga aqyuif aqnyir. Teu aqgeu jeq nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf garma canluf ngae, myavbaef tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur lar jawrgar lar-awr nae aqyawf heulof kur-eu mae. Khoerngae aqyawf jawr kur nga nar, Daqbir-euq zaqyo-or, Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf laer aernaeq nga. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr narhaq khofnaeq-eu, nawq-anr aqjeq bi janrnaeq mawf nya laer naeq-a. Nawq-anr aqjeq bi janrnaeq mawf nya laer. Khoerngae, aqyawf-anr heulof-aer khofnaeq mae. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer khofnaeq mae. Ngaq-anr bimawr naeqlaf-awq laer, ngaq-anr mawrni janrnaeq laf-awq laer. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr janrnaeq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr janrnaeq mae de. Yawjeq majeq aqyuif aqnyir aqduimaf-anr ciqcaev lar ma. Aqduimaf-euq daefzir-anr ciqcaev ma. Aqyuif aqnyir haiq heulof-aer ngaq nae bican tae laf mawf mya gardeuv narhaq luf-eu deuq. Heu-aq aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir gardeuv mawrlar. Yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq aqyawfmaf aqgeu jeq shaqluf-a. Aqyawfmaf aqgeu jeq nya mawf gar nae maqnya ler ni shaqluf-a. Aqyawfmaf aqgeu jeq-anr artiv gor ler mawf-a. Khoerngae tiqjawr aqyawfmaf artiv gor ler mawf ngae, aqdui ha-anr sharlar ngae tiqjawr, aqdui ha aqyawf-anr yagheu turnaeq mae. Maqgheu turnaeq ni heulof-aer bishaq-eu nar, Miqyaer-euq nuima maqanr-awr, ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr mae. Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-euq mae, myavbaef tiq ghaq. Daqbir-euq zaqyo Yeqsur-or laer ngaq-euq myavnuiv mawrni janrnaeq laf. Khoer-aq, tsawrhaqzaq khoerghaq shaqluf-eu, aqyawf artiv gor ler mawf-eu, aqyawf aqcawq lof-aer durlar mawf-eu, khoertiv-anr jawrlar mawfni aqyawf Sanqpaq Yeqsur shar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf myavbaef khoerghaq-anr khoertiv-anr maqbi janr mawf-a. Bimuiq lar mawf mae, bi gor ler mawf mae. Teumirnae aqyawf myavnuiv lafdanr naeq-awr nae bimawr lar-euq mae. Iqnan aqduimaf khawfni Sanqpaq Yeqsur-euq gaq-eu jeq pi-awr nae, aqdui ha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr aqyawfmaf gor ler nyani, aqyawfmaf Miqyaer-anr sharpov nya dzaeq-ar ni, aqyawfmaf muiqdzaeq dzaeq-eu jeq-anr tsergeuf nyani, aqyawfmaf Miqyaer-euq guiqlanq 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr zanya ni ya cawba naeq nga. Aqduimaf teq-ir gar taqguv. Nawr aqgeu ngae lavteq nar, khoerngae Miqyaer nawq-anr ciqgor naeqlaf mae. Nawr aqgeu ngae aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu nar, nawr khoerngae aqcawq-euq tav yagor dzaeq mae. Miqyaer heulof-aer taq mae. Iqnan nawr tsawrhaq tiq ghaq-anr cawba-awr nae aqyawf bihuiq bi gor lar-awr nae, artiv bi gor ler-awr nae nawq navmaqtser gor ler-euq nga. Mirtsaq khoertav jawr ngae-aq, aqyawf nawq navmaqtser gor ler nae jawrluf taef-a. Aerlawr khawf, nawr Miqyaer-euq maeqshi yawf ler ngae tiqjawr, nawr khoerghaq-euq laftav jawrler taq jawr mae. Aqjeq mirnae nga, aqyawf khoertiv-anr gor ler nyani-aq, nawq nae maeq-awr nae nawq nae sheuqkur ghae mirnae, nawq nae sheuqbymr ghae mirnae, khoer-aq nawq-euq lafov ja jawr-eu mae. Hae, mirtsaq khoertav jawr ngae tiqjeq, Miqyaer nae jawr ngae tiqjeq laer beugar aqyuif aqnyir de. Teumirnae ngaq-euq tav gor ler dzaeq nga laer noeq-awr nae, khoerghaq-anr maqbi gor-ir ni lavtsoeq-eu maqngeur nar, maqmaeq naeq-eu teu-aq, maqmuiq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae aqyuif aqnyir. Nar teumirnae aqdui ha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr ghaq yawkhav-aer yabif nga aqyuif aqnyir. Teumirnae ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq aqjox ghae la laer aernar, ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu mae laer aertaq mae aqyuif aqnyir. Nar, dzar tiqjeq par hawgeuf-ir ngae, byacaevni dawrcoeni ghae-eu mae laer aertaq nga. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq aqjox ghae la, byacaevni dawrcoeni ghae-eu mae. Byacaevni dawrcoeni ghae-eu mae laer taq. Aqcawq naeq-aer dzoer ngae tiqjeq ngae, narkhan paw tiqjeq ngae laer maqghae-a laer. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq de, dawrcoeni ngaeq mae laer. Arbar deubar-anr tiqpov shir aqyuif aqnyir-anr, myavkhanq tsanqtaq-awr nae, narkhan paw micaer tuv taeqtaq-awr nae lavtsaf tsaf luf nga. Heulof dur nga aqyuif aqnyir-anr. Teulof dur tsawrhaq teu-aq, ghawqshaq maqgaqnya-eu tsawrhaq nga. Ghawqshaq maqgaqnya-eu, byacaevni dawrcoeni maqghae tsawrhaq laer mawrlar nga. Aqyuif aqnyir-or, aqduimaf yawdaef daef-eu teugar teu-aq, aqdui ha nae noeqlaeq taq-eu yawmyaq jeq jav nga aqyuif aqnyir-or. Tiqpov navnav aqduimaf yawlaeq jeq mawr khawfni maqaer naeq peuq-eu. Khoer-aq aqyawfmaf nuima cawv-ir gar guv. Khoer-aq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq hawlar ngae, yawkhav laeq-eu tiqjeq pyeuf nga. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aertaq, aqgeu ghaq maqkaq, aqgeu jeq mr-eu yawmuiq mae laer siqnya-euq khawf maqmr nar, aqyawf gharduq-aq iqbax mae laer aertaq nga. Teumirnae aqdui ha noeqlaeq taq-eu yawmyaq jeq jav nga. Garhu aqjeq-anr noeqlaeq nga. Aqdui ha Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq maqsiq nya-euq mirnae, aqdui ha-euq nuinoeq nuitur nuilov nuisawr nae yarkhaq dar-awr, khoer nae aqduimaf noeqtsaev-euq mirnae, aqduimaf maqsiq nya nga aqyuif aqnyir-or. Dawqdaq deuvma 20 deuvzaq 5 lafkhoer heulof-aer taq nga. Byacaevni maeqpar naeq-eu-aq, zaftaq-eu gaq-eu jeq navmaqtser muiqdzaeq mae laer. Aqyuif aqnyir-anr haeq gardeur mawr nga. Byacaevni De, byacaevni maeqpar-eu, ngaeqpar-eu maqngeur nar maeqnaeq-eu khoer-aq, zaftaq-eu jeq-eu gaq-eu jeq navmaqtser muiqdzaeq-eu mae laer uqshoe aer-euq lof-aer aqyuif aqnyir-awr, byacaevni maeq-eu nga laer aernar, aqdui ha-euq aqyuif aqnyir maqngeur nar, aqdui ha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq, aqdui ha-euq Kalizaq armur jawr-eu tsawrhaq, aqyawf ha maqmuiq-eu jeq mrluf-eu, jirbaq dawrluf-eu, marbyav daqluf-eu, yawqjeq yawq mrluf-eu mawrnar, aqdui ha aqyawf ha-anr dawrcoeni yangaeq naeq nga. Ngeur mae, aqdui ha ngaeq-anr tiqjawr aqdui ha-anr byae taef-a aqyawf. Aqdui ha-anr noeqdoe lar taef-a. Aqyawf nuima nar-ir taef-a. Aqyawf aerlawr khawf yawmuiq nga laer aertaq nga. Aqdui ha aqyawf-anr nuima maqbi cawv-ir-eu, aqdui ha aqyawf-anr maqbi coeq-ir-eu laer maqngaeq ni jawr-eu nar, aqgeu jeq mawr nga nar, zaftaq-eu gaq-eu jeq navmaqtser muiqdzaeq taef-a. Zaftaq-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu nga aqdui ha. Zaftaq-eu gaq-eu jeq laer aernar, ngaeqpar ghae-eu jeq maqngaeq, aernaeq par ghae-eu jeq maqaer naeq-eu, heulof mawrlar nga aqyuif aqnyir-awr. Nawr tiqpov navnav nawq-eu cawq zawr ghoe-eu jawr mya lawr, zawr gaq-eu jawr mya lawr. Aqyawf lavlaeq ngae tiqjawr yangaeq naeq ngae tiqjawr nawq-anr ngaeq nya mya laq? Zawr shaq-eu tiqjeq pyeuf nya aqyuif aqnyir-awr. Ngaq-euq gharduq khawfni shaq-eu tiqjeq pyeuf. Cawq tiqkawv lof-aer gar mr jawr nae, aqyawf-anr cawq-or nawr-aq mrlaeq nga de, nawr-aq heulof mr-eu teu-aq maqtsaq nga de, heulof yamr nga nawr-aq laer aer-eu teugar teu-aq, haeq laer noeq-aer nya aqyuif aqnyir-awr. Teunav nar jov aerlar maqsiq nga or-e laer noeq jeq nga laer maqngeur nar khawfni, yawqha cawq laer-aq aqjeq mirnae tov aerlar nga teu laer maqngeur nar khawfni, yawqha-euq cawq tiqkawv lof mirnae aqjox-aer ngaq-anr maeqlar nga teu laer noeqpaq laer-awq noeq mirnae, nar teu hmq-anr yaghaq ler nga. Heulof-aer noeqnoeq-aer jawr-euq nar, zaftaq-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu nga aqyuif aqnyir-awr. Zaftaq-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu teugar teu-aq maqmuiq-a laer Jarlif teudeuv dawrcoeni aertaq nga. Nar teumirnae aqduimaf ghoergaq-eu lafkhoer dawrcoeni yamaeq naeq nga. Iqnan aqyawfmaf-anr maeqnaeq-eu teugar teu-aq, arsaq saq-aer ngae aqyawfmaf noeqmuiq lar nga. Teughaq aqduimaf-anr maqbi cawv-ir mawf mirnae ngaeq mir-a laer, aqda aqma aqgeu ghaq jawr-a, yawqha zaq yapir yamar dawr-ir nga laer maqmaeq maqpar naeq-eu. Nawr dawr-eu teu maqtsaq nga, nawr dawr-eu teu maqmuiq-a laer maqpar-eu aqsur aqjawr-a. Aerlawr khawf yawqha-euq cawq maernmr deuq jirbaq dawr-ir ngae tiqjawr maqmuiq ngar siqnya-awq maqngaeq peuq-eu yawmyaq jawr-a. Garhu ngar-awq pyeuf haw ma, ngar maqngaeq peuq nya. Aqnymr khawfni laejae luf ma. Aqnymr khawf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ngaeqluf ma. Ngaeqluf ma. Aerlawr tiqbyan tiqlof byan-anr mae-aq nar maqbyan lar siq. Heulof nga aqyuif aqnyir-awr, aqduimaf tiqkawv lof dzawgeuf kar-euq teugar teu lawr, zaftaq-eu gaq-eu jeq maqbi pyeufni dawrcoeni yangaeq naeq nga aqyuif aqnyir-awr. Tiqnan Miqyaer-euq maeqshi yawf ler ngae aqduimaf, nawr aqjeq mirnae maqmaeq naeq-eu, aqjeq mirnae maqaer noeq naeq-eu laer Miqyaer narhaq-ar mae. Khoerngae tiqjawr, nar khoerngae tiqjawr aqdui ha aqjox aernaeq khofnaeq nmr. Aqyawf aqdui ha ngaeqnaeq-aer nae aqyawf noeqpov noeqpar nar yawmuiq, maqnoeqpov maqnoeqpar nar khawfni Miqyaer navjav-iq aqdui ha-anr maqtaf ya. Nawr maqmaeq naeq-eu ngar, maqaer noeq naeq-eu ngar, nawq-anr taf-eu. Nawr aqyawf shiqbuir lanma-anr can-ir-eu, can-ir luf nga laer, duqkhanq-anr ga anr-ir luf nga laer mawr khawf, nawr aqyawf-anr maeqshi paw duqkhanq jav ngar de, shiqbuir lanma jav ngar de laer maqaer naeq-eu maqtoeqmaeq naeq-eu khoer-aq, Miqyaer nawq-anr dawq yurlar. Nar teumirnae aqdui ha yamaeq naeq nga aqyuif aqnyir-awr. Sartiq deuv par-awr ngae, 1 Tirmorseq deuvma 4 deuvzaq 2 lafkhoer heulof taq nga. Yawmuiq janrgeuf-eu jaqmyawf myawf-eu lafkhoer ngaeq-eu mae. Aqyawfmaf-euq zaqsiq nuisiq-aq, shmr puivner-awr tsaeq kataq-euq mae. Maqmuiq-eu tsawrhaq teu-aq, jaqmyawf myawf-eu jeq noeqdov taq-awr nae aqmyan khawfni zmqnya ni laer puivner taq-awr nae siqtav taq-euq laer aertaq nga. Aqyuif aqnyir-awr, iqnan aqduimaf aqgeu jeq piluf nya. Aerluf aerlef nar aqdui ha Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae-aq, heulof jawrluf janrluf mya aqyuif aqnyir. Dawqdoer ngaeq-eu aernaeq-aq, awr, maqmuiq-eu jeq ngaeq aernaeq-aq, awr laf mya. Caevlaeq kharnir gha-eu maqngeur nar-aq, safdawr lar par ghae-eu jeq dawq ngaeq-eu aernaeq-aq, Miqyaer maqsiq nya lar ngae-aq, awr laf mya. Khoermae, shmr puivner taq-awr nae tsaeq kataq-awr nae aqmyan zmq nya ni laer janrtaq-euq khoer-aq, aqdui ha maqnoeq-eu gar janrtaq nae jav mya. Jaqmyawf maershuir anr nga laer aermawf nga teughaq teu-aq, aqcawq-anr yalir ni taer ngaeq-eu, aqcawq-anr muiq-ir ni taer ngaeq-eu teu-aq, yalir ni muiq-ir ni ngaeq-eu teu-aq, yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer ngaeq nar yawmuiq mae. Aerlawr khawf, yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer nae maqngaeq. Aqjox ngaeq nga. Aqdui ha jawr-eu dawqpae nymrkaq taf-eu tsawrhaq smrmuiq smrbaw par ngeur nar, aqyawfmaf nae tiqjeq mr-euq khoer khawfni yawlaeq mae laer siqnya khawfni, nawq nae janr-aq tsaq mae, nawr khoerlof janr-aq tsaq mae, maqngeur nar, aqyawf khoerlof janr-eu mirnae nawq nae janrnaeq khoerlof tsaq mae laer aqdui ha gaq tsaq mya lawr. Haeq heu teugar aer mae, aqdui ha nuima teu aqgeu jeq nae bi mrlanr taq-eu, naef saqdaq nae bi mrlanr taq laf, maqngeur nar Miqyaer nae bi mrlanr taq laf laer, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq nae bi mrlanr taq laf laer aqdui ha siqlar mya. Nar teumirnae aqyuif aqnyir heulof-aer aernaeq mawf mya. Byacaevni ngaeq-eu laer aer-eu teugar teu-aq, Maqtaeq deuvma taf deuvzaq 37 lafkhoer lof-aer taq nga. Nawq-euq dawq-aq, ngeur nar ngeur-eu, maqngeur nar maqngeur-eu laer ngaeq nar ghaq laer tov-aer taq nga. Khoertav dzaeqler-euq nar, yawdoer ghaq-anr nae lar-euq mae laer. Aqyuif aqnyir-eu aqduimaf dawq ngaeq ngaeq teugar teu nyiq jeq jav nya. Miqyaer nae oe-euq hawr nae, naef saqdaq nae oe-euq, ngeur nar ngeur ngae, maqngeur nar maqngeur ngae nae, khoertav dzaeqler-euq nar, yawdoer ghaq-anr nae oe mae laer taq. Iqnan aqduimaf heulof ghae mya lawr. Mrmyawf tiqjeq zeur nar khawfni, arpoeq ngaq baf tser baf nae zeur-euq nar, 20 30 laer ngaeq mya lawr. Garhu dzeurlaf ngae, ngar khawfni pyeuf haw ma. Khanqsaer jav mawf mirnae, haeq teu nga, aqduimaf lavsheuv taq-euq, lavyaef taq-euq, shaevdzeuf pyeuf taq-euq, maqmuiq-eu jeq ngaeq-eu, jaqmyawf maershuir ngaeq-eu, tiqpov nav nar, nymr tsov-euq khawfni uqdzaeq taef-aer ja dzaeq mawf mya lawr. Haeq teugar teu, aqdui ha khoerlof-aer, teulof-aer taef-aer ngaeqngaeq-aer maqpar ni heulof jawr-euq nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq maqpyeuf-awr nae, aqduimaf-euq maeqboeq maeqlar teugar teu aqcawq-anr guiqlanq pyeufni maqja nya nga. Kharja ir ngae, kharngaeq khartmr ir ngae, yawqha-anr muiqlar-eu jeq taef ngaeq nga. Ngar-aq, gaflae yar teumirnae janr taq-ir, lawrbawq yar teumirnae jav-ir, ngar-aq pyur teumirnae jav-ir, aer laer aqcawq-anr bisiq mawf-eu, shuir lafbae, ghawqmya bae, shuir lawrdan ghawqmyani dan, haeq teu, aqdui ha aqcawq-anr bimawr mawf-eu haeq teu taef jav nga. Aqcawq narhaq lar nar, ngar-aq khoermyav teumyav nae zeur-iq laer, aqcawq maqnarhaq lar-awq janaeq mawf-eu haeq teu nga. Dawq ngaeq dawqtmr tiqpov tmr lar-eu, khar tmr lar, khar ngaeq lar ngae, aqdui ha mawrdo-anr khanqsaer javlarni, aqdui ha mawrdo-anr aqcawq bi hawmuiq ni taef ngaeq nga. Heulof-aer ngaeq-eu teu-aq, Miqyaer nuima maqtsaq nga. Aqdui ha ngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur, ngaq baf nae zeur nar ngaq baf nae zeur-euq, tser baf nae zeur nar tser baf nae zeur-euq, aqdui ha aqjox ghae nar khoerlof-aer ya ngaeqdov. Aqdui ha aqjeq mawr-eu nar khoerjeq ya maeqnaeq nga. Nawq nae mr-eu teu maqtsaq nar maqtsaq aernaeq, ngaq nae mr-eu teu maqtsaq nar maqtsaq mya laer aernae laeqbymr tawv-awr nae aqdui ha yadaef davle nga. Lafdeuvma 12 deuvzaq 17 lafkhoer keuv heulof-aer taq nga. Yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-eu tsawrhaq, tsaq-awr dawr-eu jeq dzawr-eu mae laer taq nga. Dzawr-eu mae laer aernar, dawqtsaf dawqdzawr dzawr-eu, dawqtsaf dawqdzawr dzawr-eu, yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-eu tsawrhaq, tsaq-awr dawr-eu jeq dzawr-eu mae nar ngaeq-eu mae. Uqsoer aer mya lawr, maqmuiq-eu jeq jaqmyawf maershuir uqdzaeq ngaeq-eu taef-aer lavsheuv taq-awr nae saevdzeuf lavpyeuf taq-euq khoer-aq, yabyaerdzae-awr nae tsaq-awr dawr-eu dawq ya ngaeq nga. Khoer-aq dzawr-eu mae laer nar, Miqyaer-euq dawq dzawr-eu, yawqha tsaq-awr dawr-eu jeq dzawr-eu, aqyuif aqnyir haiq laer aernaeq mawf nya. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr duiv taq-awq, yawqha-euq mawrdo teu duiv taq ngae tiqjawr, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aqdui ha lafnyir paw ir ngae aqdov lar mae, zmqdov-ar mae. Aryamq tsaq ngae aqyawf nawq-anr uqduq ir nmr-anr taf laer bifnaeq-awr nae heulof ngaeq heulof zmq-awq. Maqngeur nar nawr heujeq mr nar yawlaeq mae de. Haeq nawr yaerbof nawq-anr heulof-eu mr maqtsaq de laer aertaq mae de laer haeq aerlaf mae. Teumirnae aqdui ha Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr yaduiv taq nga. Duiv taq-aer duiv aq ghae nae, duiv aq ghae nae, ghawqmyanr keuv duiv ghae nae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yabi aqdov-ar nga. Lafnyir paw irdov ngae, aqyuif aqnyir haeq teughaq aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Nar gardeur tae nga. Aerkhawf, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq jaqmyawf maershuir, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq jaqmyawf maershuir shuir-eu mae laer, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq uqshoe aer-eu lof-aer uqdzaeq taer jamawf-eu, teujeq khoerjeq jav-eu laer uqdzaeq taer jamawf-eu, maqngeur gar keuvni ja keuv ja keuv lawr. Khoerjeq teujeq jav-ir, ngaqbur ngaqli teugar teujeq dzawjir taq, teujeq mrlof-a khoerlof lof jav laer aqcawq maqnarhaq gar ni janaeq mya lawr. Haeq teu aqdui ha heulof ghae mya laer nar, aqdui ha kawr yapar nga. Teujeq nuima anr lawr-aq Miqyaer nawq-anr nuikhanr maqshir-awr nae, Miqyaer nawq-anr guiqlanq maqbif naeq nya nga. Mirtsaqzaq nuinoeq noeq-eu, mirtsaqzaq aqyawfmaf janrluf lof-aer aqdui ha keuv janrluf laer ma. Nar aqcawq hawngae tiqjawr her nawr khawfni Miqyaer-euq tsawrhaq laer maqbeugar nga-iq, nawr khawfni aqcawq lof dur nga-iq laer aqcawq tov hawgeuf mae. Nar teumirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov-ar ni, mirtsaq saqdeuq maqpyeuf nya-awr, mirtsaq-euq yawshaef maqpyeuf nya mae aqyuif aqnyir. Arsaq saq-eu jeq ir ma aqyuif aqnyir. Guiqlanq huiqdui dui mya de aqyuif aqnyir de tiqkawv lof-aer cantae naeqlaf-eu, yawshuif shuif-aer noeqdov mrdov lef-eu mae laer taq. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq yawshuif shuif-awr, yawshuif shuif-aer noeqdov mrdov lef mae. Yawshuif shuif-awr noeqdov mrdov laer aertaq aqgeu jeq-aer aermawf nga aqyuif aqnyir. Aqdui ha nymrkhanq lafkhoer jawr ngae tiqjawr, yawshuif shuif-aer ya noeqdov teugar taq aqgeu jeq nga. Dzeurlaf ngae maqmr-eu jeq yamr nga. Heugar nuile nar, ngaqma ngaqda nuikhanr shirni ngar aqjeq yamr ya ler heu laer. Ngaq-euq paeqzaq, ngaq-euq miqzaq, ngaq-euq zaq maqngeur nar ngaq haqdzer-aq nuikhanr shir-eu jeq, aqyawfmaf-anr muiq-eu jeq aqgeu jeq yamr-a laer sharnoeq dov, sharnoeq dov-aer mr-eu gar aermawf nga aqyuif aqnyir. Teu-aq yawshuif-aer noeqdov-eu teu-aq aqduimaf-euq uqduq irnuf-anr yawmuiq jeq mrnaeq-eu dzardziv dziv-eu laer aermawf nga aqyuif aqnyir. Nar, heugar nae nar uqduq tanqnymr ir-anr ma. Kalizaq armur ir-anr ma. Kalizaq-eu armur-eu gharduq aqdui ha aqgeu jeq yamr nga laer yawshuif shuif-aer ya noeqdov nga aqyuif aqnyir. Yawshuif shuif-aer ya noeqdov teugar teu-aq, dzeurlaf ngae dawqtsar sheuqghae luf-eu nar, dawqtsar sheuqghae nyani aqjox-aer yamaeq naeq nga teu laer dzeurlaf ngae uqduq tanqnymr taef-aer tiqnan tiqpov taef-aer ir ir-aer dzaw ir-euq nar, dawqcar dzaw ir-euq nar, irkanr keuv kur kur-eu yamaeq jeq nga-iq, yadzaw jeq nga-iq laer, maqngeur nar aqdui ha tiqnan tiqjawr-eu tiqnan uiqler-awr nae naqliq tiq laf yurdov-awr nae Jarlif yadzaw jeq nga-iq, yaja sawr jeq nga-iq, tiq ghaq tir ghaq yabif jeq nga-iq laer yawshuif shuif laer noeqdov noeqdov-aer mr lawr aqyuif aqnyir-eu. Kalizaq armur haeq teugar heu aermawf nga. Aqdui ha teu-aq nawr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq aqjox ghae la aernar, yawshuif shuif-aer noeqdov noeqdov-aer mrdov shardov laf gar aermawf mae aqyuif aqnyir-eu. Heugar deuq-anr yaerbof aqjox aertaq nga. Gawrlaesaer deuvma 3 deuvzaq 16 lafkhoer lof taq nga. Kali-euq dawq maeq-eu lafkhoer tiqbyan tiqlof bi sanrlar-awq. Kali dawq maeq-eu lof-aer, Kali dawq maeq-eu lafkhoer tiqbyan tiqlof bi sanrlar-awq, bi myaqlar-awq, bi aqdui ha-euq teughaq teu maeq-eu jeq ghawqmyani bi myaqlar-awq laer aermawf nga aqyuif aqnyir-eu. Bi sanrlar-awq laer aertaq nga gardeur. Nar, zaqsiq tsawrganr tiqbyan ni anr-eu lafkhoer, jaceuq-eu dawqcar car-eu, cardawq hawr-eu saflar paw-euq dawqcar-anr ghoeghoe-aer tiq ghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq-awr ghaq bif-awq laer taq nga aqyuif aqnyir-eu. Teughaq teu-aq, dawqcar car-eu, saflar paw dzardzaq-eu, tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu teujeq mr-awq laer, nawmaf-euq nuima-euq lafkhoer anr-eu guiqlanq yawdzanr nae Sanqpaq Miqyaer-anr carcar-aer jaceuq-awq laer, yawqha tiq ghaq taef jawr-awq ni yacar ya jaceuq nga. Dzeurlaf ngae aqduimaf uqshawq yawnav-aer maqtur ni guiqlanq maqshar luf. Aerlawr khawf aqnymr maqhaeq danqbae-awr nae, uqshawq paw tur-awr nae, tiqjeq maqmr maqshar-eu minav nae aqdui ha Miqyaer-anr maeqbawq jeq ter shar ma laer aqdui ha yanoeq dov nya nga aqyuif aqnyir. Haeq teugar aermawf nga aqyuif aqnyir. Dzeurlaf ngae-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu maqngeur nar, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu maqngeur nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq gui laer aryamq tiq yamq maqtaq dov taq ni jawrluf nya laer noeq-eu nar, yawshuif shuif-aer tiq yamq taq dov-awr nae Miqyaer-anr lawrnaeq ma laer noeqtsaev-awr nae, yawshuif shuif laer tiq yamq taq dov taq-awr nae, Miqyaer-anr car-eu jaceuq guiqlanq huiq khof, dawqcar car, Jarlif gui haeq teugar taq dov-awr nae noeqdov-awr nae mrdov gar aermawf nga aqyuif aqnyir. Nar, yawshuif shuif-aer noeqdov aer teugar taq, yawqha mawrdo lavzif-awr yawqha mawrdo ghaq anrlar-awr tiqbyan tiqlof uqshawq paw uqcif paw Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr jaceuq-awr nae ghaq anrlar-euq nar, aqdui ha Kalizaq armur-anr cawba-ir ma. Kalizaq armur-anr saqlaq-anr cawba-ir, dawqcar sheuqghae-ir, ghaq bifnaeq-ir laer nar, aqdui ha Kalizaq armur-anr lavzif dzeur-euq nar, lafnyir paw irdov ma. Lafnyir paw irdov-awr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu tiqnymr tiqnymr ir nae, aqdui ha-euq pu-anr Miqyaer-anr maqsiq nya-eu ghawqmya ghaq jawr-eu siq, ghawqmya zawf jawr-eu siq, haeq teugar teu ir nae maeq-ir-eu, yawshuif shuif-aer noeqdov-eu dzeurlaf ngae mr-euq lof-aer mr maqngeur. Dzeurlaf ngae aqjox mr-euq, jawrnan nan keuv-a nar guiqlanq shar ler, jawrnan nar gharnae nar, tiqjeq maqmr maqshar ni, yawqha mrdzaq khawf dawr-eu paw taef-aer mrluf, aqmyan khawfni jawrnan keuv-a nar le, jawrnan maqkeuv-a nar yawqha mrdzaq khawf dawr-ir haeq laer taef jir nyir jawr-eu gar aermawf maqngeur-a. Yawshuif laer noeqdov-awr nae noeqpov noeqpar-awr nae aqcawq-eu gharduq mrma laer yanoeq dov-ar nga laer aermawf nga. Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 10 lafkhoer lof taq. Khoer uqtaf aqdui khardaef, aqdui lawr, kharyaef lar ngae, khoer uqtaf aqdui kharyaef lar ngae, tsawrhaq dawqtawvluf-anr yawmuiq jeq mrnaeq kar-euq laer taq nga. Kharyaef lar ngae, kharyaef lar ngae, aqdui ha de, tsawrhaq-anr muiqlar sanrlarni mr kar-euq laer aertaq nga. Aqyuif aqnyir-awr, aqcawq-anr navmaqtser jan-eu nymrkhanq-anr lafkhoer mrnaeq-eu tsaq mae. Aqcawq-anr navmaqtser jan-eu nymrkhanq-anr mrnaeq-eu tsaq mae. Aqcawq-anr navmaqtser jan-eu nymrkhanq-anr mrnaeq tsaq mae nar, Kalizaq armur. Nawq-euq Kalizaq armur jeq ter yalav zif nga. Nawq-euq Kalizaq armur jeq ter yalav shawr nga. Heugar nae aqcawq-anr guiqlanq yapyeuf nga, aqyuif aqnyir-awr. Heugar heu aermawf ngae tiqjawr, aqdui kharyaef lar ngae, kharyaef lar ngae, tiqkhaer larkhaeq yaeflar-awq ni, taqlaq nar ir ngae, mrmyawq zer ngae tiqjawr khawf ni, tanqpuq ler ngar, aqdui ha taedawq maqngaeq nya nar-awq ni aqkaq tanqpuq-ar, nawq ha aqgeu deuq jawr tsawrhaq-ir laer aernaeq ngae tiqjawr, or nawq ha Kalizaq mar laq laer aernaeq ngae tiqjawr, Kalizaq maqngeur aernar haeq tiqpov taef janaeq-awq. Jan maqjan-euq khoer-aq Miqyaer-anr taq. Aqdui ha maqjanr nya, jan maqjan-euq khoer-aq, aqdui ha janrnya tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq tsafgaq-eu teu mae. Haeq teugar teu aer mae, aqdui ha kharyaef lar ngae mr laer aqyuif aqnyir-anr haeq nymrcif-aq ghaq bif-eu heugar nae nar, jir ma. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-anr nawmaf-anr guiqlanq huiqdui dui mya de, gardeuq-anr cantae naeqlaf-euq mirnae, nymrcif khawfni tiq yamq taqdov nae heulof-aer ghaq yurgeuf lar-euq, Miqyaer-anr dzawgeuf kar-euq, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf kar-euq, Miqyaer aqyawf-euq dawq nae aqduimaf-anr maeqnaeq, bimaeqnaeq, bitsovnaeq kar-euq, ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar-eu, ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq aqjox ghae-euq laq laer nar, aqduimaf oeq jeq ngaq jeq dzawgeuf ma. Aqjox ghae-a laer nar teumirnae, aqdui ha yawqha gharduq taef maqshar noeq ni, aqcawq-eu gharduq sharnoeq kar-eu laer aqyuif aqnyir-anr kurcawq ma de. Nar aqyuif aqnyir-anr haeq gar iqnan keuvni, iqnan keuvni aqyuif aqnyir-anr bisiq bigaq mawf-eu jeq-aq, heugar nae nar, ngamaf yaerdawq khawqnymr jawr-eu tsawrhaq heulof-aer รายการ cafcav-aer, tiqnan sar-aer tiqnan, tiqnan sar-aer tiqnan mr davlef ma laer bisiq bigaq ma. Heugar nae nar, heu tsuif nov khof lafkhoer-aq, yawqnan nav, yawqnan navluf, tiqnan tiq yamq tiq yamq taqdov nae, heulof-aer aqyuif aqnyir-anr ghaq bif ma laer noeqtaq ma. Aerlawr khawf pyeufler nya-awr nae maqpyeufler nya, Miqyaer-euq aqlaf-anr taq ma. Nar aqyuif aqnyir khawfni guiqlanq shar caw naeqlaf laer shar-eu jeq khawfni pyeuf-eu ma. Nar aqdui ha aqnymr, aqnymr aer-eu lof-aer aqdui ha yawqha gharduq taef sharnoeq sharnoeq jawr-eu aryamq maqpar ngeur mae, aqyuif aqnyir. Aqdui ha aqcawq gharduq sharnoeq lar-eu aryamq tsaqlar mae. Aqdui ha yufkhav luf-eu khoer uqnoeq noeq lar-awr nae lavbeu-eu aryamq keuvlar mae, aqyuif aqnyir. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-anr heulof kurcawq ma de. Turlar-awq laer, yawqghaq nav-awq turlar nae Miqyaer-euq dawq narhaq lar-awq laer kurcawq ma. Aqyuif aqnyir-anr gardeuq-anr guiqlanq shar caw-eu laer bof-awr naeqlaf-eu jav-eu lawr maqsiq nga, aqyuif aqnyir. Gardeuq-anr civ gui ma de, teugar ghaq zalar mir-a, yawqha-anr byae-eu cawq, yawqha-anr gaqnya larni laejae luf ma laer aertaq nga lawr. พระคุณซ้อนพระคุณ laer aertaq nga. Teughaq nar yawqjawr navni narhaq mae-awr, teughaq ni guiqlanq ma de, teugar teu cantae naeqlaf-eu lawr. Nar hawrjeq artawq muiqlaev kuf laer teughaq ni gaqnya lar, gaqnya lar duidui mir-a laer aertaq mya de. Nar yawmyaq gardeur bof-anr le taq ngar, aqyuif aqnyir teugar deuq-anr hawrjeq tiqpov nav nar hawrjeq ternanq terghanr maqanr mirnae khawfni guiqlaeq lar mya gardeuq-anr manr hawngae. Nar teumirnae hanqgur aqkaq-euq sanqbof teugar teu dzaw nar, aqdui ha muiqteuq teugar teu nae bof nya nga, aqyuif aqnyir ternanq terghanr khawfni. Aerlawr khawf-aq yawoer deuq nar application khoer khoer maqtif tanr taq nar maqbof nya laer ghae nga. Nar teumirnae aqdui ha hanqgur sanqbof teugar teu siqnya taq-awr nae bof nar muiqteuq nae coeq laer bof nya mirnae yawmuiq nga. Nar computer nae bof-ir khawfni aqyawf gardanr anr jir mirnae tiqjeq lavpar laer maqloq mirnae yawmuiq nga, aqyuif aqnyir. Nar mirnae aqyuif aqnyir haiq laer kurcawq ma. Gardeuq hawrjeq aqkaq-euq sanqbof khawfni yawmyaq jeq siqnya taq yawmuiq mae, aqyuif aqnyir. Aerlawr khawf aqduimaf hawrjeq dzawgeuf-eu nuima teugar teu ya anr lar nga. Nar dzawgeuf teu nuima maqanr nar aqdui ha haeq maq Hawjeq mirkhanqzaq-anr maqtae mi nya nga. Aqdui ha Aqkaqzaq artiv guvlar ngaq laer aer nga aqyuif nyir de. Hawjeq mirkhanq gar tai meuq-eu jawr tsawrhaq nae cawtser taq-euq mirkhanqzaq deuq nae cawtser taq-euq aqdui ha Aqkaqzaq yawqha-euq arbof javlar-awr nae, yawqha sanqbof javlar-awr nae, artiv guvlar luf nga laer yasiq tsawrganr mrlar luf nga laer aqyawfmaf aerluf nga nar, nyiq jeq tiqjeq nar กาแฟ teugar teu naeq nga aqyuif nyir-or. Nar smr jeq tiqjeq nar-awq ni lawrbawq teu naeq nga. Nar teumirnae Miqyaer aqdui ha Aqkaqzaq-anr guiqlanq bifnaeq laf nga laer mawr-a mir-a. Aqdui ha Aqkaqzaq garhu 10 khof 20 khof dzeurlaf ngae-aq, ircuf maqdzuif-eu tsawrhaq laer bikur-euq mae, yawjawf laer bikur-eu mae. Aerlawr khawf, aqnymr-aq aqdui ha Aqkaqzaq khawfni yasiq tsawrganr anrlar-awr nae, aqdui ha Aqkaqzaq-awq ni aqcawq lof durlar-euq mir-a. Heu-aq Miqyaer-anr jaceuq ma, Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq laf-eu. Nar teumirnae aqdui ha Aqkaqzaq sanqbof guinya-awr nae, aqcawq-eu sanqbof maqguinya-awq ni yawqha-euq sanqbof guinya-awr nae jawr nar, arnavni muiq nga laer kurcawq ma aqyuif nyir-or. Aqyuif nyir-or, haeq gardeur nae nar, arsaq saq-aer ma guiqlanq tiqpov tiqkawv lof-aer shar nae, saq-aer ma, Miqyaer-anr nae oe-euq yawmuiq, yawmuiq jawrshar dov nuisar zaluf-eu laer kawfni bof lef taq nga de. Teugar teu guiqlanq huiqma de nar, ghawqmya ghaq gardeur yawqjawr navluf anr le khawfni, yawmuiq mirnae, yawmuiq-eu Miqyaer dawqmaeq maeq-eu, dawqmaeq maeqlaf-eu guiqlanq huiq mir-a, saqlaq-or de laer, Miqyaer nae, Miqyaer-anr nae oe-euq nuisar of luf laer boftaq nga de. Gar teu-awq ni guiqlanq huiqma de tov bof-anr naeqlaf-eu nar, heu nar, jawq-anr khawfni tiqkawv lof-aer ngaq nae dzoerlar ma nar, nishawq cif Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq laer tiq yamq taqdov taq-anr nae zaqguq deuq lar nae aqyawfmaf ghaq biflar mae. Maeqbawq, Kalizaq-anr maeqbawq bif-eu pardmq-anr dmq ghoe nae nar, uqshoe dawqcar car-eu khoer khawfni, gardeur jawr-eu yaerbof dzawzaq nae car-euq mae de. Aqyawfmaf yawkhav car nya tersar khawfni yawkhav muiq nya. Aqyuif nyir-or, haeq gardeur-anr arsaq saq-aer ngae ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqyuif nyir-or, tiqkawv lof-aer yawqghaq navluf guiqlanq zanya ni gar iqnan dzaw-eu teu tiqkawv lof-aer dzardziv dziv nyani guiqlanq shar ma. Aqyuif nyir-or, ngar tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq huiqdui dui mir-a. Aqda Miqyaer-or, iqnan khawfni nawq nae aryamq tiq yamq taqdov taq-awr nae, ngamaf-anr ghaq bifnaeq laf-eu mirnae, Aqda Miqyaer-or, ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar-eu laer aer-eu teugar teu-aq, aqyaer huiqdui dui tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-euq yaerbof yaerdawq maqya gaq ngae, maqya dzaw ngae, maqya sawr ngae-aq, ngamaf maqsiq nya nya. Aqda Miqyaer-or, yawqha-euq mawrdo-anr muiqlar-eu, yawqha mawrdo-anr jaceuq-eu maqngeur nar maqsiq nya. Aqcawq-euq gharduq mr-eu ngamaf maqsiq nya. Aqda Miqyaer-or, iqnan nawr ngamaf-anr maeqnaeq laf mya. Aqcawq muiqlar sanrlar ngae, yawqha nuikhanr maqshir ni, aqcawq-anr nuikhanr maqshir ni ghae-eu teugar teu-aq, aqdui ha ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr-eu mirnae nga laer, Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mya de. Nawq nae aernaeq laf-eu, aqcawq nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq muiqlar sanrlar maqngeur nar, artiv gor-ir ngae aqcawq khoerdeuq naeq-aer laqkhaq caw caer-awq laer aertaq-euq mirnae, Aqda Miqyaer-or, nawr khoer taef-aer maqloq ni, aqcawq muiqlar ni, aqcawq artiv gurlar ni khawf par cawba-awq laer aertaq-euq mirnae, Aqda Miqyaer-or, nawr nga'maf-anr maeqnaeq laf mya. Teumirnae guiqlanq huiqdui dui mya. Nymrcif gardeur-anr anrlar nae yahaw luf-eu yawqghaq navluf, yawqghaq navluf gaq-eu nuima anr dzaeqlar ni, gaq-eu nuima jav dzaeqlar ni, ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar ni, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf nya ni, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-ir nya ni, haqmae maeqboeq taef ngaeq maqngeur, mrdov shardov nyani nawr jawrnae sheuqghae naeq-a. Aqda Miqyaer-or, haeq gardeur-anr anrlar-euq tsawrhaq tiqghaq nav nuisar maqof ni noeqshaq-eu jeq jav nar khawfni nawr aqyawf-anr laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq dawv-anr naeq maqngeur nar, nar-eu gawr-eu jeq jav nar khawfni Aqda Miqyaer-or, nawr lavsav naeq, nawr mirtsaq khoertav jawr ngae, nawq-anr harpov lar, harshar lar-eu jeq-anr, harshar lar-eu ghaq-anr aqgeu jeq nargawr nar khawfni nawr lavsav naeq-eu lof-aer iqnan khawfni tiqpov lavsav naeq laer shar-eu ma. Aqda Miqyaer-or, nymrcif haeq yaghawq-ir mir-a. Yaghawq-ir ngae tiqjawr Aqda Miqyaer-or, maeqhu paw le davlef ngae, heugar deuq-anr noeqtmq taq-awr nae narhaq lar-eu tsawrhaq-anr yawqghaq navluf-eu nuima lafkhoer dzawr-anr-eu dzawgeuf-eu jeq, guiqlanq pyeuf-eu jeq aqyawfmaf yurgeuf nyani nawr jawrnae sheuqghae naeq-a laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghovshaw ma. Aqmeq. Guiqlanq duidui mya de, aqyuif nyir de haeq yaghawq-ir mya. Ngar khawfni aqkaq dawq yawkhav-aer maqngaeq nya aqyuif nyir. Hawjeq gardeur-anr yaerdawq khawf nymr jawr baebae le ngae, heugar deuq maqjawr le ngae-aq, aqkaq dawq ngaeq nya mya laer noeq mya nga-awq ni. Nar gardeur jawrle nya laer aqkaq dawq tiqpawf-iq maqngaeq nya tsawrhaq lawr nya laer par noeq-aer nya. Maqngaeq nya aqyuif nyir haeq aqnymr khawfni ngaeq dzaw dzaw luf-ir siq. Dawq ir dawq lar teu yawkhav maqngaeq nya nar, tai mirkhanq-anr jawr-eu mirnae, tai dawq taef-aer par ngaeq-awr nae nar, danrtav ghofdav ler-awq ni, aqkaq dawq tiqpav, tai dawq tiqpav laer ngaeq-euq mirnae, haeq khoer yawkaf-eu sir jav nya aqyuif nyir nar, maqmar nya nar, aqkaq dawq tiqpov navnav maqle tsaf nya mir ngeuq ler nya nar, arpyar daqtaq ma. Heugar nae bala nyiq smr smr siq ngaeq nar, ngaeqsheu nya larni laer aqyuif aqnyir khawfni yagaq ngae, ghovsiq ghovshaw nyani laer ngar arpyar daqtaq ma nar, ngaq-anr guiqlanq sharcaw naeqlaf de. Nar, haeqgar yaerdawq khawf nymr khawfni guiqlanq huiqdui dui mya gardeur jawr nae, gar yamr-eu, Miqyaer gar yamr-euq, ngar ngaq-euq nuima Miqyaer gar mr-euq darhuiq dzaeq nmr tiqjeq maqpar jav nga laer povduq taq-euq mirnae, ngar mr mawf duidui mya aqyuif aqnyir-awr nar, Miqyaer-euq gharduq khawfni ngar ngaeqdan mawf mya. Nar teumirnae, ngaq-anr lafsawq heu zanya ni laer khawfni guiqlanq sharcaw naeqlaf. Ngar nawmaf-anr guiqlanq pyeuf lof-aer nawmaf khawfni ngaq-anr guiqlanq pyeuf naeqlaf taef-a laer ngar noeqtmq ma. Nar, haeq teudeuq-anr aqyuif aqnyir-eu, aqsurghaq sarkir kamq mawf nya laer ngaq-anr bof-anr naeqlaf. Ngaq-anr bof-anr naeqlaf ngae tiqjawr, ngar aryamq jav ngae, nawr jawrgar lar nae video tawqlar ma. Video tawqlar nae haeq gardeuq รายการ caf ngae, haeq gardeuq yurdav ma. Nar teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu nar, aqgeu jeq garkawv siqnya mawf nya laer khawfni bofdav laf-awq. Bofdav laf-ar nae ngar povtser nae, saqlor maf-anr khawfni narhaq-ir nae haeq ngar ja shaw naeqlar ma. Nar, heudeuq-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf dav kar-euq nar, aqgeu ghaq heugar oe nae tiqmir navnav ghaq bifnaeq mawf nya laer dur nar khawfni ngaq-anr bof-anr naeq le. Maqngeur nar-awq ni ngaq-euq Facebook khawfni ngaeq-anr le-awq. Ngaeq-anr le nae saqlaq-awr ngaq-anr ghaq heulof bifnaeq mawf nya laer aernar-awq ni, aryamq tiqmir heulof ghae-aer jawrnan dzeur-awr nae smq nan nan naqliq yaef laf-anr nae danqbae-awr nae bimaeq ma, ghaq bibif ma. Nar, sarkir kamq mawf nya laer heudeuq oe nae kamq mawf nya laer aernar-awq ni, heudeuq oe-awq. Gardeuq oe nae tiqkawv lof-aer ja sawr nae kamq ma. Aqduimaf tiqkawv lof-aer aqdui ha aqkaqzaq-anr ghaq bif kar-euq aqyuif aqnyir-awr, aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlar ni mrdav kar-euq laer kurcawq ma. Aqyuif aqnyir-awr guiqlanq duidui mya de nymrcaev-aq ya ghawq-ir mya. Ghawq-ir ma de nar, maqghawq-ir minav nae, haeq gardeuq-anr Miqyaer caev ngae laer aer-eu yawqjawr yawq pan lof-aer, yawqjawr yawq bi narhaq-eu lof-aer, tiqkawv lof-aer narhaq ma. Khoer-aq, byov-ir-eu aqli aqnyir ghaq laer aernae aqyawf pyurshuir myawqganq aqyawf aqda-anr birnaeq laf laer aernae can byov ghae-awr nae ghoflar-euq khoer gar tafler nae mae. Ardov tiq ghaq aqnyir tiq ghaq laer uqshoe dzawgeuf lof-awq ni anr mae lawr. Nar teumirnae ghoer hubymr narhaq-awr nae arsaq saq ma aqyuif nyir de, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Ghaqkhav-euq Miqyaer, baoq huiq-euq Miqyaer, loqguv lof-aer zif-awr, maqjan nya jeq maqjav, muiq-euq Miqyaer, sanqpaq deuq sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaqle mae. Dzoeqdzaq-eu ghaq aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Ngaq-anr zawr ma-aer zanqler nya, Miqyaer caev ngae. Nymq-mawf nae dovle ngae nan, aqyawf nuima zawr-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima shaqshawq-eu, yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir, aqyawf gaq-eu gar noermawf laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghae ngae, aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Hawcuiv dmq mawf nae ngar hawr-eu ma, Miqyaer caev ngae. Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngaq ghawqshaq-aer jawr ngae, daqgar-awr jawrluf ngae, siqlar ngae-aq, aqyawf dawrluf lawq ngaq iqnan keuv. Aqyawf caev ghae le-awr nae, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw-awr, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqyawf ngar gaq-euq siq Ngar saevle-awr, ngar myavcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw-awr, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqyawf ngar Aqli-or laer kur-eu mae. Aqli-or, siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngar khawf caev ghae le-eu ma. Miqyaer caev ngae. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caev ghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byartaeq taq-awr maeqshaw shaw-euq mae.